Nĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa wa matukũ 5, mweinĩ wa 4, mwakanĩ wa 2026. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu, twĩw'anie tweekĩwa yĩ tũkethĩana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Twĩ na atongoi kĩvathũkany'o, naku wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ, we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, kĩeleelo kĩnene nĩ kũsongya mbee ĩkũmbĩ ya siasa na kũneenanĩsya maũndũ ala maendeeye kĩwanzanĩ kya kĩũteti vaa nthĩ itũ ya Kenya, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Na ũmũnthĩ nĩenda tũneenanĩsye maũndũ kauta. Nĩenda tũsisye ĩla ĩtawa State of the Nation, maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya. Nĩ kyumwa kĩthĩiwe na maũndũ maingĩ, kyumwa kĩthĩiwe na maũndũ kauta. Twambĩĩa, kana twambĩĩa na maũndũ meũkonia ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kura, ala makwenda ũvĩndũa kũla makũnĩaa kula. Na ĩndĩ nzama ya IEBC nĩyambĩĩisye kĩu kwĩ wa kwambĩlĩĩlya wa matukũ 30 nĩ kyumwanĩ kĩĩ, na nĩ ĩseso ĩkũthi kwa mĩthenya 30. Kũu kyumwa kya mbee nĩkĩthelile, ve na syumwa ingĩ itatũ, na IEBC maendee na kũthuthya ene nthĩ meyandĩkĩthye ta akũni ma kura. Na twĩ o vu nĩvo ve na kũlea kwĩanĩwa nĩ ũndũ ĩseso ĩtwaĩwe. Atongoi ma ngalĩko ya United Opposition, ma ngalĩko ya ũvinzani, nĩmeũkaya mũno. Measya kana nzama ya IEBC ndĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte ĩũtwaĩsya ĩseso ĩsu nesa, na ĩndĩ measya ve na maweku kauta. Nĩtwĩtha tũimanya mo maweku asu nĩ meva, na ĩndĩ twĩtiana na maũndũ meũkonia kũandĩkĩthya kura. Ve na kĩndũ kĩngĩ kĩkĩtĩkie kĩnene kyumwanĩ kĩĩ vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Atongoi asu ma ũvinzani nĩmambĩĩisye ndambũka o mũthenyanĩ ũsu wa kwambĩlĩĩlya kũya kauntinĩ ya Makueni. Nĩ ndambũka ĩnee ĩkũnwe mĩthenya ĩtano kaunti syonthe syĩ itatũ sya Ũkamba, na ĩndĩ makũna mĩthenya ĩlĩ kauntinĩ ya Makueni. Na mũthenya ũsu wa kelĩ mambata mũsyĩnĩ wa Ilovi matangaasa kũtila ndambũka nũndũ wa kĩla kĩnaendeeie kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, womboi wa ivanda sokonĩ wa Kĩkomba. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu ya atongoi asu ma ngalĩko ya ũvinzani nĩmaneethĩiw'e, mũno Rigathi Gachagua aiweta kana kula ya Mũkamba nĩyo kula ya vata mũno na ĩkoovosya Akenya. Twĩtiana na isu sya ndambũka ya atongoi ma ũlei, nĩkũneethĩiw'e na kĩndũ kĩnonekie ta ngwatanĩo katĩkatĩ wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, ala manakomanie kyathĩnĩ kya mathiko ma ũla waĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga, kũya kauntinĩ ya Kirinyaga. Na ĩndĩ atongoi asu elĩ menda maikũlya ene nthĩ ma Kĩĩmanĩ maikatate kũmũkũnĩa kura President, 2027 President Ruto, nũndũ Uhuru aineena na lũka ya Kĩkũyũ nũnaisye kana maikasyokee makosa ala masyokeie. Na ĩndĩ President nake eeyumĩlya e kyathĩnĩ kĩmwe kũya Nyeri, atũngĩthya ndeto isu, asya kana we nĩ darling wa kĩĩma, na vai mũndũ wĩsa kũmũkũnĩa kelele atie andũ ala mamũkũnĩie kura. Kwoou President anasũngĩa Gachagua na Uhuru ĩũlũ wa kura sya Kĩĩmanĩ. Na kĩndũ kĩngĩ kĩthĩwe kyakĩtĩka nĩ kana kavinda kaa ka Easter, atongoi ma ndĩni nĩmeyumĩlilye na kũleana na Uhuru. Uhuru nũnawetete kana nũnatũlĩte mũtĩ atongoi ma ndĩni, aiweta ta melũlũkĩlye Akenya kũsakũa ũtongoi ũla wĩ vo, na kwĩanana na Uhuru nĩ kana ũtongoi ti mũseo. Kwoou atongoi ma ndĩni matongoew'e nĩ Archbishop wa kanisa wa Catholic kũya diocese ya Mombasa, Kĩvuva Mũsonde, nĩmamũkosoie Uhuru, mayasya kana mwene nthĩ nĩwe wakũnie kura. Mo kyoo ta atongoi ma ndĩni mavoyaa kwĩthĩwa mũuo, na kĩu nĩkyeethĩiwe, na kwoou maikatũlwe mũtĩ nũndũ wa kũete ũtongoi ũla wĩ vo. Maũndũ nĩ maingĩ, maũndũ ma mauta, nĩtwonie atongoi, maovisaa atatũ anene maitia wĩa ĩtina wa kũkũnwa kĩlĩngĩsĩnĩ kĩima kya maiwetekana ta maetie mauta mate maseo vaa nthĩ ya Kenya. President ũmũnthĩ nĩwaweta kana makateli onthe nũkũminana namo. Na ĩndĩ ngalĩko ya ũlei nayo no yĩendee na kũweta kana asu nĩ anyanya ma Ruto na meũkitĩa viasala. Maũndũ nĩ maingĩ ala makĩtĩkĩte vaa Kenya kĩwanzanĩ kya kĩũteti, na itũ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa nĩtũũka ũkesa ĩthĩa nĩtwaneenany'a ĩũlũ wa maũndũ asu. Woni waku, ĩkũlyo nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Karibu kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na yu ĩmwe kwa ĩmwe nĩenda kũthokya aeni makwa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na ndamathoketye, nĩenda kũũlilikany'a kana no ũkaneena naitũ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na kwĩsĩla mĩtandaonĩ, Facebook nĩ nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ya simũ nĩ 0792792553, 0792792553. Kwoou, ambĩĩa kũtũma maũtũmani maku, nĩngwĩthĩwa ndimasoma o tũendee. Ĩkũlyo ĩũlũ wa maũndũ asu tũũneenanĩsya onthe, no ũkũlye atongoi me vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmaũsũngĩa. Na ĩndĩ nĩkwatye mwatinda nesa, mwatũa nesa, mĩthenya ĩsu tũteelonana, nĩkwatye nĩ mwei, mwei nĩwathela, Senator, tũtaonana. Ĩndĩ syathĩ na mavinda sya Ngai twasya kana twakwata mwanya, nĩtũũkaa vaa tũkaneenany'a. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũvea mũno, Erastus, nũndũ wa kũnthokya vaa ĩkũmbĩnĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, na ĩngĩ twĩ na ũtanu kana andũ aingĩ ma mũika nĩmaendee na kwĩyumĩlya na kwosa kula, na twĩmakũlya maendee ũu, nũndũ ĩvinda ya kula yavika, nũseo kĩla Mũkenya wĩ myaka 18 kwambata waĩlĩte kũamũa esumbĩkwa ata na maisha make, enda methe mailye ata. Okay. Thank you. Ũsu nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Na ĩndĩ, my brother, yes, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Asante. Savalĩ waku wa mbee kũka vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩndĩ nĩkwatya wĩ mũsyaĩĩsya, wĩ mũatĩĩi wa ĩkũmbĩ. Yes. Wĩ kũya nza, ĩndĩ yu ũmũnthĩ wĩ vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Kwa masyĩtwa nĩtawa Nicholas Mwema Muli, kuma Kathiani, vaa Kathiani constituency, kwitũ vetawa Mangani. Na nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, na ndiũtũngĩa mũvea Erastus nũndũ wa kwona ve waĩlu kenda ũmbĩte ũtĩneenanie. Kĩvĩndĩ kĩĩ nĩkĩsiaĩsya mũno. Na nũndũ no ũseo ũkethĩa nĩta participate. Ĩĩ, tikaneenania na tikaya ngewa ya maũndũ ala maendee. Good. Ĩĩ, so nĩ mũvea mũno. Thank you. Na ĩndĩ Nicholas, ũmũnthĩ nũmwene vala ũilyĩ, ĩilyĩ kĩvĩla kya katĩkatĩ. Ũmũnthĩ nĩ mũtaalamu, kana ũsu nĩ mũtaalamu ũla twĩ nake wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Joseph Kilonzo, mita ĩlĩ tũtoonana, ĩndĩ nĩtweethĩana ĩngĩ, nĩkwatye watũa nesa. Nesa, tiwe. Nesa. Nĩkwatya no mwei ũmwe, ũla ĩngĩ twaĩ o vaa na senator. Ĩla mwei ũmwe na syumwa kauta. Yeah. Yes. Ĩĩ, nakwa eka nose kamwanya kaa nĩmũkethye mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya vala wĩ, na ngũmũthokya ĩkũmbĩnĩ yĩĩ ya siasa, na ũkũka na kakunĩla nũndũ wa kũkua mĩsakwa sua nĩ mbingĩ. Na ngwĩkwatya mwĩ na Vasaka nzeo, ĩla ĩ Aklĩsto yathela suo, na ngwĩkwatya still kana Yesũ nĩwasyawa ngoonĩ syenyu, ethayũũka, ũla ũthayũũkie ũtukũ wa kũkĩla suo, na tũtũngĩe Ngai ĩngĩ mũvea nũndũ wa kũtweka thayũ na kũtweka twĩthĩe twene nĩ kyaũ kyendee katika nthĩ na aswa vaa Kenya, na ĩndĩ kũthuthany'a ta ene nthĩ na kũtaana, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩsya maũndũ ma ũtongoi. Na kawaida noka nekalĩla vaa nĩmwĩaa noka vaa na maũndũ elĩ, kũtetea silikalĩ na kũĩvĩa Mũkamba, na nĩtũkwatĩanĩsya. Ĩĩ. Twendeesye na kĩvĩndĩ kĩĩ. Karibu sana Kilonzo. Asante. Aya, na ĩndĩ Kilonzo nĩenda kũlilikana kana nĩ kwambwa na kũthayũũka kwa Mwovosya witũ Yesũ Klĩsto. Yesũ Klĩsto, yes. Ĩĩ, ti kũsyawa. No, sorry, sorry, kũsyawa ningĩ ti ĩla sikũkũ ya Christmas. Karibu sana. Asante. Aya, na ĩndĩ yu atongoi. Mũsyaĩĩsya nĩwamanya atongoi ĩla twĩ namo, nĩtwamina ngewa sya ngethi, nĩtwaũthokya ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩenda twambĩĩe na ũneenany'a witũ, vala tũkwambĩĩa na topic ya, kana subtopic ya maũndũ meũkonia ũandĩkĩthya wa kura. Nĩkyo ngwenda kĩndũ kĩla twambĩĩsye nakyo. Na ĩndĩ, Senator, ve kĩndũ nĩlilikene na ve mũndũ ndũmĩe message. Ambĩa, Senator, ooka kwa mũkũlya, nĩwona avundĩsye Gachagua ndeto kĩng'ei? Nũndũ ĩla manaĩ nake Makueni, Gachagua nũna atũmĩie ndeto ĩsu mũno, na ĩndĩ Senator nũkwĩra tũtavya, ethĩwa wĩna ĩkũlyo kũkonia maũndũ aa tũneenanĩsya, ambĩĩa kũtũma, nĩngwĩthĩwa ndimasoma. Na yu tũtanambĩĩa, nĩenda Kelvin, director, nĩenda ũtũnengeleelye ũneeni wa atongoi ma ũlei ĩũlũ wa ũandĩkĩthya wa kura. Ve na ũneeni wa Gachagua na ũneeni wa mũndũ Eugene Wamalwa. Tũnengeleelye ũneeni ũsu nĩ kana twambĩĩe kĩlungu. Ya kwamba vitambulisho haipeani area zile zinapinga William Ruto. Hapa Mlimani, Nakuru, Kisii, Kakamega, Pwani inachukuliwa tu kwao. Tunataka kumwambia Registrar of Persons, we'll have a meeting tomorrow. If you don't stop discrimination and issue IDs to everybody, we shall request Gen Zs to occupy your offices across the country. Yeah? Hao vijana wetu, tukikwama kabisa, tutalilia hii watoto wetu wa Gen Z. Hiyo ndio dawa ya Kasongo. We want to challenge IEBC. We are not satisfied with what you have put in place. Kuna sehemu nyingi hizi machine hazifanyi. Kuna sehemu nyingi hawajaweka zile kits za kutosha. Kuna sehemu nyingi hawajaweka personnel wale wa kusajili wa kutosha. Tunashukuru vijana wetu na ile Niko Kadi initiative, sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza, IEBC is letting us down. Na ĩndĩ nĩmweew'a atongoi asu na senator, atongoi asu me mũrengonĩ wenyu, na ĩseso ĩno kuma yambĩĩa, nĩmwĩthĩtwe mwĩthuthya ene nthĩ meyandĩkĩthye kũkũna kura. Ĩndĩ nĩngwona mwĩna, yani mwĩanĩe, nũndũ Wamalwa ananeeneaa Makueni, ndambũkanĩ ĩsu nakwonie vo. Nĩkĩ mũkwona IEBC ndĩ tayarĩ kũandĩkĩthya akũni ma kura, na Gachagua nũkũkaya kana isio ila iteũkwata mbau Ruto nĩsyo ene nthĩ mateũkwata ivandĩ? Mwĩna ũw'o ata ĩũlũ wa kĩndũ kĩu? Nũndũ nĩ kĩndũ kĩna ũito na kavinda kala mũkwĩa ene nthĩ meyandĩkĩthye kura, at the same time mũyasya isio ila Ruto ũteũkwatwa mbau ivandĩ siũvika. Eka nasye kana nĩneenete na andũ ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ kũandĩkĩthya ivandĩ. Na mũtumĩa ũmwe wa ngalĩko sya North Eastern aisye andũ amwe mavika o na maikwenda maikũlw'a ĩkũlyo, ndekwenda imanye kana asyai naaũ, maumĩte va, kana ivandĩ syoo nĩ syĩkũ. Mũndũ ũsu avika akasya, "Nyie nĩiwa nooka vaa ndikũlw'a makũlyo, kwoou nĩnengwe kĩvandĩ," na mainengwa kĩvandĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ ivandĩ ũkethĩa kwĩ kuma syĩkumaa ngalĩko imwe, nĩsyĩkumaa na ngalĩko ingĩ itĩkuma. Na ũkethĩa yaani nĩ ta iũnenganwe ngalĩko ĩmwe ya nthĩ ya Kenya. Vile vile o ngalĩko ĩno yitũ, kwĩ ivandĩ mbingĩ syaumie syĩ kwa machief na andũ mataendete kwosa. Kwoou no nĩkũlye andũ, entha nĩwĩsĩ nĩwausũisye kĩvandĩ, no ũseo ĩvindanĩ yĩĩ ũkathi ũsisya kana kĩvandĩ kyaku nĩkyasyokie. Lakini nĩtwĩw'anĩte kana nĩtũũsukuma, na nĩngũlĩtye ĩkũlyo mbunge tayarĩ, twĩte registrar wa ivandĩ mbunge oke kũelesya nĩkĩ ivandĩ itaũnenganwe syaanĩtw'e kĩla vandũ Kenya. Kuma Makueni nĩsiũnenganwe? Nĩsiũnenganwe, lakini yuyu itĩĩla kuma kwa mĩtũkĩ. Nĩwĩsĩ wausũĩw'a Makueni, kwĩ kũla itũmawa na iithi kũka. Livoti ĩla ngwatĩte kuma Makueni kana iikuma kwa mĩtũkĩ ũndũ inaumangaa navu mbee. Kwoou ve ivandĩ mbingĩ mũno syusũĩtw'e sya Makueni itaaĩsa kũvika o na ũmũnthĩ. Na nĩwĩsĩ kuma vau mbee serikali yaĩtye kĩvandĩ kĩkavikaa ĩtina wa kyumwa kĩmwe wamina kusũsya. Na ve ĩvinda kweli syavikaa ĩtina wa kyumwa kĩmwe. Lakini ũu nĩ ũselewa mũno, ũkethĩa iinavika. Ũkethĩa kana ũkethĩa syaumie na ti ndekye ikoka kwa chief. Kwoou o imwe ivikĩte kwa chief, na ingĩ itanamba ũlekw'a, nĩtwenda yu tũsukumie, na nĩkyo ngũlĩtye registrar oke Senate kũka kũelesya nĩ kyaũ kĩendee na aendee na kumĩthya ivandĩ ata, na nĩkĩ ũtekumĩthya sianene kwa andũ onthe ma Kenya kwa wĩananu, ũkethĩa kwĩ kũla serikali ĩkwenda syume kwa wingĩ, na andũ ala mekwonekana ta me katika upinzani siilea kuma kwoo. Lakini o ũu wĩ o vo nĩngũlya mwene nthĩ, ila syumĩte, tũikasye isu, twende kwa maovisi ma machief, entha nĩwausũĩtye kũlya, entha kĩvandĩ kyaku kĩ vau osa, na ĩndĩ ta Mũkenya wendete nthĩ yake, ũithi wose kadi ya kula. Nũndũ ve vata mũno kwa kĩla mũndũ. Na kĩndũ kĩla mwene nthĩ wĩkaa, na nĩkyawetawa mũno nĩ Mũsumbĩ Kĩbakĩ, akaka nthĩ yake kana akeka ũndũ kwa nthĩ yake, na kenda nthĩ ĩmũtethya, nĩ kwosa kĩvandĩ, kũandĩkĩthya ta mũkũni wa kula, na kumaala mũthenya ũsu, nũndũ kũi wĩa waĩlĩte kwĩthwa ũendee wa kĩsilikalĩ ũngĩ eka kũkũna kula, na kenda wĩthĩe kula iitalwa naku yaku yĩvo. Thank you, Senator. Mũndũ wĩ Kilonzo, nĩweew'a the two opposition leaders, eh? Na weew'a atongoi ta elĩ maneena ma kuma ngalĩkonĩ ĩsu, nĩ kwonany'a kana ũsu nĩw'o wasya wa atongoi asu. Nũkw'a Wamalwa yasya, "We as united opposition, twĩanĩe nĩ ũndũ IEBC ĩkũkũna kĩndũ kĩĩ." Maĩ na staff yanu, equipment maĩ nasyo, nũkwĩw'a Gachagua mpaka yasya yu ivandĩ kũla Ruto measya one term, kwĩ ivandĩ syĩũthi mbio, na Senator nũkwasya kana nũĩtĩte Registrar of Persons nthĩnĩ wa Senate oke kũelesya. Wĩona opposition nĩ mena genuine point kana nĩ via ũmalikile kwĩ tene? Eka nasye kana kwa mũndũ ũla wĩthĩte akwĩthukĩĩsya siasa sya opposition, na aswa sya Gachagua, nĩumĩte katika politics, alika katika nduthi, eka tũsyĩte nduthi. We siasa syake ndoikũna to kwenda ta ve kĩndũ kwenda. No nduthi tu kũmantha kũla kwĩ. Isu nĩ nduthi ikwasya kana nduthi. No noĩw'a akũminũkĩlĩlya akwasya malea kũcomply nũkwosa, nũkwĩta Gen Z syĩ occupy. Mamatetheesye. No ma occupy maovisi. Na syĩndũ isu nĩsyo tũtwĩte twĩtavya atongoi aswa me katika opposition. Don't need to manipulate mũika. Mũika nĩwĩsĩ kĩ ũkwenda, na nĩwe nũnokie, we woka ũte mũtavya nĩwe ũnokie na Tuko Kadi. Na nĩmauseleile Tuko Kadi. Na mũika moka Tuko Kadi, mokie na nzĩa ĩngĩ nzeo mũno. Na mamobilize andũ maingĩ, na nũmonie ona methi katika mĩvĩa ĩsu ya IEBC. Na challenge ĩla ĩkwo na ti, apart from machine isu kwĩthĩa saa ingĩ site na network, nũkwona syĩthũkũma, na nũmonie visana, namo mwene motetheesya andũ ma IEBC kwĩka ata, kũkũna andũ visa na kũmaregister. Kilonzo, kidogo, tũtanaendeea, o andũ asu ma mũika, Niko Kadi, nĩmeũteta kana mathi kũ kwa IEBC, ona mavika ũkesaĩthĩa ve na clerk ũmwe kwa ngelekany'o, wĩsaĩthĩa nĩmeũvingĩwa, veũvika vandũ security ĩnengwe directive kana yu kũvika vau vaikatate kũlika angĩ nthĩnĩ. Yu ndũkwona ku nĩ kũnyamaasya andũ ano ma mũika mũkwasya mose kura. Kyu, from where I sit, kya mũthemba kĩũweta ndinesa ũkyona kĩla nonie nĩ kana, kĩla kĩo nĩ kana andũ asu makee kũvingũa maovisi around 8 na mevinga around 5. Na kawaida kwa mũika ũke kũthi kuwa mũsele, na ũngĩ ũkwĩthĩa nũndũ wa mawĩa mekwata mwanya wa kũthi kwĩ register. Na nĩyo kĩtumi wonie serikali yosa mwanya wa ona kũsovya extra tũ tent kũndũ ta makanisanĩ na kũndũ kũla andũ motembea mũno ma register. Ta suo kanisanĩ nĩnona tent yĩtwo vu nza andũ ma register. So government nĩthũkũmĩte mũno kũ register andũ, na nĩ mwanya nĩ mũvingũe kĩla mũndũ a register. ID, currently all government papers, ID, passport, na ila service katika Huduma Center, syĩkeo take more than 7 days or rather 1 week, unless wĩthĩe location yaku ĩ vaasa, ũndũ senator ũkũweta. No syumwe tene na ũkethĩa vala sikwenda ũtwawa wona ka distance. But service ya kumya IDs oyu nĩ efficient than ĩla ĩnaĩvo before. Na isu ingĩ no siasa makwĩkĩa, ona kuona nini, no nwĩsĩ opposition vala ĩvikĩte, iyĩka kwĩkwatĩla kĩla mũvonge w'onthe, nĩ kana yonekana no ĩmanipulate andũ, mũno mũno ona youth, nĩ kana makwate following. But yo na mũndũ ũla ũkwasya ve mũndũ wendie ewa ndo register. Ĩso kwĩthĩa aivo kwake. Nũndũ vai mwanarika twonie vaa no okĩte vaa mbee akasya no avata kũ register. Na oka na kĩvande nayo nde register. Ndevo, na vau mwe tũnesa ũmwona katika news. Kwa hiyo syĩndũ isu monena no syĩndũ syoo makwenda kũsovya kũ create wave of funny. Na saa ingĩ no tũmatavya, mũno mũno ta amũika, movement ĩyo ya Tuko Kadi, mekende ĩlikĩlĩlwe na andũ ma siasa. Na ndũkakengwe nĩ mũndũ atĩ akwĩe wathi katika IEBC. Wĩthi kĩla vana no register, na vai mũndũ ũkũngamĩtye kũ register. Ona register ĩyo ũkwona makwenda kũ clean, na makwenda kũsyoselela kana ta ve kĩndũ kĩkwenda ũthaũkwa. Na no mo mene makwenda IEBC ĩthĩe na mĩvĩa nzeo ya kũtayarisha election ĩĩ yũkĩte. Na ndĩsa kwĩka syĩndũ isu ĩtambĩte kũsisya register na kũsisya kĩla mũndũ kana nĩ properly registered, na kana kĩla kĩndũ nĩkĩthũkũmĩte nesa. But yu kwĩ amũika nĩtũkwĩsa ũmwĩta mwĩ mwambĩe kũ occupy syĩndũ isu syĩ katika katiba. Thank you. Na ũkethĩa wona ve mũndũ ũtana register, mũkuo ũmwete ũmwonie andũ asye, "Ũũ eĩ na kĩvandĩ na nũleilwe register." Nũkwata? But ikwananga mũika akili na kĩlĩko na kwenda ũmonethya kana no mathi kũ occupy maovisi ma IEBC nĩ makosa. Asante. Nĩnũkĩte kwaku ĩngĩ. Karibu mũndũ ĩ Nicholas. Asante. Twĩ vu ũneeninĩ wa atongoi asu, yes, ma opposition. Nĩ mekũelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nũndũ wa ĩseso ũndũ ĩtwaiwe ĩno ya wandĩkĩthya. Yes. Wamalwa nũewa ũndũ waweta ĩũlũ wa equipment, ĩũlũ wa staffing, Then nũkwĩw'a Gachagua yasya imena report. Yes. Syĩnenganwe na kĩvathũlo. Yes. Yasya numisye ũtĩsyo kana Registrar of Persons, ũsu senator wa kwasya mamwĩtĩte Senate. Ethĩwa ndekũelesya kana ethĩwa ivandĩ syũnenganwe kwa wĩthĩano, Yes. methĩwa maikũlya Gen Z ma occupy offices kana maovisi ma Registrar of Persons. Wĩona atongoi ma ũlei mena valid reason ũndũ senator ũkwasya kana nĩ siasa ũndũ Kilonzo ũkũweta? Eka nambĩĩe na kwasya kana kĩndũ kya mbee, nĩtĩsĩ politics in Kenya ithrive on incitement. Yasya ũu nĩkĩ? Number one, ĩla weew'a mũtongoi aũngama mbee wa andũ ayenda kũ incite youth, ame, "We are going to occupy." Kĩu ti kĩndũ kĩseo, number one. Nĩkwĩthĩwa twĩ na senator vaa, na senator ekalaa nyũmbanĩ ila sya legislation, Mĩao. vala maseũvasya mĩao. Na nĩtĩsĩ ketha ve kĩndũ kĩendee na kwĩkĩka, na nĩtĩsĩ kĩendee nesa, vethaa avenues ila iprovidĩtwe nĩ constitution sya kwĩka ata, sya kũ address such issues. So, number one challenge nĩ, kũlingana na woni wakwa nyie, nĩtambe kũ eliminate kĩndũ kĩĩ kya incitement. Nũndũ ĩla weea youth, nĩkwĩthĩwa kũi registration siendee, we are going to occupy, nĩtambĩte kũ exhaust avenues ila ingĩ. Now, kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ ũseo ũkethĩa tĩea ngewa from point of information. Nĩkĩ? Kwĩ andũ maumĩlĩte makasya, "Nĩtĩnaendie ta ũsu sya ivandĩ na iinoka." Yes, kwĩ reports kana kwĩ andũ mekusũsya ivandĩ and they are taking longer. Na nyie personally nĩendete kũla ivandĩ syoseawa. And sometimes nĩendaa vu ũkethĩa mũndũ akakwĩa, "Naĩ vaa na ĩnũkĩte mara kadhaa, lakini kĩvandĩ kyakwa kĩinauma." Now, ĩsu nĩ issue ya the process. Ĩ process ya kumya ivandĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ ti deal na process again. Nĩtĩsĩ kĩvandĩ nĩkyo one of the most important documents sya Kenyans. Na kĩvandĩ kĩ one of the most important documents. Kĩĩ nĩ kĩndũ nasya, if possible, nĩ kyaũ kũtetha na legislation, syana siimina school, especially those who are in form 4. Ũkethĩa ve mĩtalatala ya andũ asu ayuma nĩmaprocessiwa ivandĩ na manengwa immediately. Okay? Now, ketha that is possible, if that is possible, nĩtũkũlya ĩngĩ, leaders mo ala me kũ complain, are they mobilizing their people to get their IDs? Nũndũ tikasya andũ mai kũi kũ register, kana andũ mai kũi kwosa IDs, and yet ithyĩ ta leadership tiũma mobilize. Nũkwona serikali ta ĩna kyaa nthĩnĩ ĩũlũ wa ĩseso ĩno ya kũandĩkĩthya akũni ma kula vamwe na ũnengani wa ivandĩ, nũndũ atongoi aa ma ũlei nĩme kũ accuse the government, kana serikali nĩmatũla mũtĩ serikali. Yes. Nũndũ nengĩ kavinda kala kasyoka kwasya mena livoti, Yes. ya kana kũla Ruto ũteũkwatwa mbau, ivandĩ siũvika ũndũ vailĩte. From your seat, nũkwona serikali ta ĩna kyaa nthĩnĩ ĩũlũ wa kĩ? Serikali no ĩthe yĩna kyaa, na no ĩthe ĩte na kyaa. Lakini the question is, nĩtũneena kĩndũ kĩĩ from a point of information, kana tĩneena nũndũ Gachagua nĩwaisye? For example, tose Ũkambanĩ. Ũkambanĩ nĩ tĩsĩ nĩ region stronghold ya opposition. Yes. Tĩna factual information ya kana ivandĩ iũnenganwa Ũkambanĩ. Na tĩthi ĩngĩ Rift Valley, tose Rift Valley. Tĩna factual information ĩkwasya Rift Valley ivandĩ ninenganĩtwe mũno. Nĩenda kũnenga example of what has been happening, na nĩ kĩndũ nonete na kũu Nyanza. There is a time back, 2 months ago, paĩ na mobilization ya youths. Na weethĩa ĩla meeiwe mai mose ivandĩ nũndũ there was, paĩ narrative ĩno ya andũ kũu maikũnaa kura. Na twoona leaders mosa initiative ya kũi kũ engage andũ meke ata mose ivandĩ na mayosa voters card, may apply for voters card. No tiasya silikalĩ ĩna kyaa nthĩnĩ. Taĩle kũka kwasya silikalĩ ĩna kyaa nthĩnĩ nũndũ paa Ũkamba nĩtĩsyaisye twoona rollout ya ivandĩ ũndũ sio yĩ nthĩ. Okay. Na tathi vaya, tasye, for example, Rift Valley, rollout ya ivandĩ yĩ ĩũlũ, kũmaanisha vaa ve kĩndũ kĩendee. Okay. Kana tisisye, could this be a system problem? Ĩĩ. Nĩwona? Yeah, okay. Nĩkwatĩ wamina. Yes. Asante. Senator, nenda tũminĩe ngewa ĩno ya kũandĩkĩthya akũni ma kula. Ve kĩndũ kĩĩ kyumĩlile kuma kũla kwĩ IEBC, kĩnawetwe nĩ Erastus Ethekon, mwene kĩvĩla, kya andũ ala meyandĩkĩthĩtye 2012 na kũsyoka ũu na ĩtina. Na masyoka meka clarification, masya kana nĩ ala mateyandĩkĩthye kwĩsĩla, ndĩsĩ nĩsyĩta biometric. Ĩla information yoo ĩtoosetwe ĩkekĩwa. Yani ĩvinda ĩsu ala maandĩkĩthĩtye manual, nĩmo mena makwendeka meyandĩkĩthye ĩngĩ. Well, kĩndũ kya mũthemba ta ũsu kumĩla ĩvindanĩ ta ĩno, nĩkĩtonya kwĩthĩa kĩitulya andũ asu moosete kura ĩvinda ĩsu, ũkesa ĩthĩa meneyumĩlya ĩngĩ kwĩyandĩkĩthya. Eka nasye, yĩla IEBC ĩneetĩte andũ ma mũika kyathĩnĩ kĩnene mũno Ilovi, ĩũlũ wa kũneenany'a namo ĩũlũ wa kwosa kadi na kũandĩkĩthya kula, nĩ ũmwe waĩ mũthokye kuma mbunge nĩ IEBC. Nĩsĩ IEBC nĩthũkũmaa na syama sya kĩsiasa, na ĩkathũkũma na atongoi, nũndũ asu yu nĩmo makastoma mayo, na nĩmethwaa me athokye. Kwoou ĩvinda yĩu nĩnaendie nanengane ũthuthyo kwa IEBC kana nũndũ register ya IEBC nĩtesawa. Ũmũnthĩ ũkamyenda no ũtewe online yonthe, 100,000 ĩtesawa ũu, na nĩthooawa nĩ mũndũ w'onthe ũla ũkwenda kũmĩsisya. Na yu imwana imwe syathi syamekĩa kwa ĩla yĩtawa AI. Na katĩ ka andũ onthe ala aandĩkĩthye kula Kenya, andũ milioni 7 nĩmeethĩiwe kĩndũ kĩmwe kana kĩngĩ kĩtevo, ũthyũ ũtevo, kyaa kĩtevo. Na namanenga ũthuthyo, namea, ethĩwa andũ ma mũika nĩmekie ũu, o nenyu sisyai mwĩke ũndũ. Na kwondũ wa ũu, kĩĩ kya kuma 2012 mũndũ akasisya, nĩnĩsĩ andũ aingĩ nĩmaendaa mũthenya wa ũkũna kula. Ũkethĩa kula yaku yĩ o Kilifi naku wĩ Makueni. Na yu ndũthi Kilifi ũkakũne. Na isu kula isu sya mũthemba ũsu ila twĩkaa election petition, nĩwĩthĩaa mũndũ mũkw'ũ wakũnie kula, mũndũ wĩsĩ nesa nde thayũ, ũkathi ũsisya ĩngĩ, weeka inspection kĩtuonĩ, ũkethĩa nĩwakũnie kula na ĩsyĩtwa yake yatilwa ũndũ wakũna kula ĩsyĩtwa yĩtilawa. Kana yu mũndũ ũũ wendie eethĩa ĩsyĩtwa yake yĩtevo, yĩte kathonzwenĩ, na ewa yĩ Kilifi, wathi ũsisya kĩtuo kĩla ĩsyĩtwa yu yaĩ Kilifi, ũyĩthĩa nĩyakũniwe kula. Kũu ĩseso kĩu IEBC yeetie nĩ kĩseo. Kĩĩ IEBC ĩnĩũnengane nĩ kĩseo. Na yĩla yu tũnaĩ kathonzwenĩ, nũndũ nĩ kĩtuo kĩmwe tũnaendie, vala kula inaandĩkĩthaw'a, nĩtwasyoka twathi Kibwezi. Nĩnatanĩthiw'e mũno nĩ andũ ma mũika ma Kibwezi na andũ ma mũika ma Kathonzweni maneyumĩlĩtye mũno. Na vaa Kathonzweni vanaĩ na mũndũ ũngĩ ũnaĩ na kasimũ ũneekaa verification. Ũkethĩa nĩve ũtangaaswa ala mekwenda kũandĩkĩthya, ũkaimũlya lainĩ vava, na nĩ vau soko katĩ, vala venthwaa njukwaa ya chief. Na ala mekwenda kũsyaĩw'a, ũkaiva. Lakini ĩla tũnaendie Kibwezi, tweethĩa ala mekũandĩkĩthw'a kamashini kau kevo, lakini ala makwĩka verification, woka ũsisya kana wĩ mũandĩkĩthye kana bado wĩ ovo, na mwasu matĩwa maende headquarter ya constituency ya Kibwezi West. Yu kwondũ wa ũu, kamashini kaa kaĩlĩte ĩnthwa kĩla vandũ kwa mũndũ ũla ũkwenda kũsisya, nũndũ mũno mũno nĩmatangaasie kyu. Na kenda weethĩa wĩ mũvĩndũanie kana ĩsyĩtwa yaku yĩtevo, yu ũtũngĩĩwe vau. Na no ũseo o kula syũkĩte ũkũnwa, o ĩla wĩona kamwanya, ũkasyaĩw'a kwĩsĩla kĩvandĩnĩ kyaku. Na nĩkwatya nĩmekwĩkĩa o mĩtandaonĩ wĩthĩe kĩla mũndũ nũtonya kwĩsyaĩĩsya e valoĩ. Na kenda yu wĩthĩe mũndũ w'onthe nĩweanĩwa. Na nĩnĩsĩ IEBC ĩla yĩvo nĩkwenda kwĩka nesa. Nũndũ IEBC nĩyĩyũngamĩtye kũlingana na mĩao. Na IEBC ĩla twĩ nayo. Nenda kwasya, mwanake wĩtawa Ethicon nĩmwĩsĩ. Na ĩla ithyĩ twakomanie namo ta andũ ma ũpinzani, nũndũ syama niĩ sikomanaa na IEBC, ĩla ithyĩ twaendie ovisinĩ kwoo twakomana namo, nĩtwamakũlilye makũlyo monthe na masũngĩa. Mwanake wĩtawa Ethekon, nĩnĩmwĩsĩ twasomaa nake, na nĩ mũndũ mũsomu mũno, na nĩ mũndũ wĩ vitii, na nĩ mũndũ ũkwenda kwĩka nesa. Lakini yu nĩnasaanĩiw'e mũnene wa Head of Civil Service asyoka kũmeta kĩ lasima. Yu nĩwĩsĩ, ndaĩlĩte kũmeta akamanenge mĩtalatala, nĩmo maĩlĩte kwĩvangĩa mĩtalatala yoo kũlingana na mĩao. Kwondũ ũu nĩngwona, na kũlingana ĩla twombanie namo, nĩngwona nĩmekwenda kwĩka nesa. Okay. Lakini nĩwĩsĩ IEBC ĩnengawa mbesa sya kũthũkũma nĩ serikali. IEBC nĩwĩsĩ ve mwanake ũla tũnalũngilye CEO wĩtawa Marjan, twa ũpinzani. Twathi twasya mũndũ ũũ nĩwaumaa na twanengane itumi. Na nũũlilikana technology ya Smartmatic. Ya Smartmatic na ya Venezuela ĩitũmĩka paa Kenya ĩvinda ĩvĩtũku, na nũũlilikana tũisila makoani mũndũ wetawa Jose Camargo wokĩte vaa na naĩ kũũ mĩtũkĩ na nathi, anooneka aineena na andũ ma serikali. Na nũũlilikana ĩvinda yuyu vaĩ na mathĩna. Yu nĩtũnavĩtũkĩthisye mwĩao kana kĩla kĩndũ kĩkatalĩlawa katika polling station. Mũsumbĩ akatangaasiwa vu, MCA, senator, governor, MP, kĩla mũndũ akatangaasiwa vau. Okay. Andũ onthe mene na kĩla mũndũ ayosea ndata vau kĩtuonĩ. Kwondũ ũu, nĩtũnaisye kana nzĩa ĩno ya syĩndũ isu sya Venezuela, ila siemete na syĩthĩĩtwe na ũkola nthĩ mbingĩ, tũtikũsyenda yu. Kĩu nĩtũkwenda mĩtandao yambe kũseũvw'a tene. Na nĩkwatya IEBC nĩkwosa challenge yu, na serikali nĩkwĩtĩkĩla kĩu. Okay. Kwondũ ũu ndiminĩa kĩĩ kya kũla kũkũandĩkĩthw'a ivandĩ. Ethwa mũndũ wa registrar ndekwenda kwĩka haki, vai kĩndũ kĩũvata mwene nthĩ kũandamana. Maandamano nĩmetĩkĩlye katika katiba ka Kenya, Measya nĩ incitement. Kĩlungu kya 37, basi incitement isu yĩkĩtwe ĩ katiba ka Kenya. Na nĩ sawa. Kwondũ ũu mwene nthĩ ndavatwa aithi ũkũlya, "Nyie nausũisye kĩvandĩ?" Wĩwa nũthi vala wausũisye. "Nyie nausũisye kĩvandĩ, kĩva kĩvandĩ kyakwa?" Nĩkĩ nde nakyo? Ĩ, na kenda kwanza makeka ũu nũseo nũndũ serikali yĩsukumwa ila ikwamĩte ikavika. Na mũndũ ũũ ũũngamĩe ivandĩ tũtekana nake, twĩmũsukuma mbunge, asukumĩtwe kĩsiasa, asukumĩtwe nĩ ene nthĩ. Etha kĩvandĩ kya mũndũ wausũisye nĩkyaumie na kĩvithĩtwe vandũ, kĩlekw'e kĩtwawe kĩtuonĩ kwake, akose na kĩ akaandĩkĩthye kula. Asante, Senator. Kilonzo. Yes. Twĩ vau kwa IEBC, Senator yasya nĩ ĩtambya ĩseo mũno ya asu ma 2012 kũtheea ũu. Etha waandĩkĩthĩtye ĩvinda ĩsu, no ũseo ũkathi ũkasisya, ũkũsũsya ĩngĩ refresh, afresh, nũndũ ĩvinda ĩsu mũno mũno, nĩkwatie ngewa ĩno sya mĩtandao syamba, kana syokĩte. Syaĩ ovo, lakini tũ machine twaĩ mathĩna. Twaĩ mathĩna. Kũu measya, ũla biometrics syake itaoswa kwĩsĩla kamashini kau, nĩwe waĩlĩte ĩngĩ kwĩyandĩkĩthya. Ĩtambya ĩsu yĩona ata? Nĩ ĩtambya ĩseo, no ũndũ ũla ene nthĩ tũtanelewa nĩ kyaũ. Ĩĩ, nũndũ ĩnambĩĩte confusion mũno. No confusion, nditi andũ matanelewa nĩ kyaũ. Ve mũndũ waĩ voter before 2012. Yes. Na wakũnie kula 2007. Exactly. Na ndashughulika ũkũna kula ĩngĩ. Na no ĩthĩa akwenda ũkũna kula 2027. Ũsu no kũandresiwa nĩ IEBC. Ũla w'onthe wendie 2012, ekiwa katika biometric, ũsu e sawa. Ona wathi kũ verify nũkwona your details. But nĩtũkũ agree there is a good number of voters ala makũnie kula before ĩvinda ya ACK. Na mayaĩsa kũthi kũ register. Exactly. Na after 2020, after 07, andũ maingĩ mũno nĩmathatie na elections. Na angĩ makola vyũ. Na ve mũndũ ũtonya ũmũkũlya akwĩa ndikakũna kura. After what happened 07. Na ve na namba mbingĩ vyũ yakolile ũvoo wa siasa na ũvoo wa kũkũna kula. Na asu nĩmo makũandresiwa nĩ IEBC. Ti mũndũ already registered. Na ũla wĩ registered no kwona ena doubt, no athi ovu aconfirmiwa kana nĩ registered. Issue ya ivandĩ, kwananĩsya na ũndũ analyst witũ waweta, kĩla opposition ĩmembesye no incitement. Ivandĩ syĩthĩĩtwe syumĩte throughout. Nũndũ ona syana ii, ona twasye kũtena election, no maminaa high school, makumalanza makosa ivandĩ, me register line syoo sya Safaricom, metũmĩa ivandĩ kũthi university na colleges na kwĩka syĩndũ ila ingĩ. Kwoou ivandĩ syaĩsa kwĩthĩa issue. Delay kawaida no yĩthĩawa. Na nĩmakũtavasya, wavika vala wa register, nĩmakũtavasya. They can track, na no makwĩe, ketha nĩ kya printiwe, nĩ kya printiwe. Ketha nĩ kyũkĩte, kĩsisye next week. Na so, wĩona opposition nĩ kyaũ maenda kwachieve? Opposition nakwĩa kĩla mendeesye no nduthi. Nĩsĩ nĩmamanyĩte kana makasindwa elections ii. No nonie Gachagua nakũelesya kana nĩsĩ tene prisoners mayakũnaa kula before 2012. No nonie akũelesya ona katika mikutano ũndũ matũmĩa maovisi ma serikali na kũi kũla kwĩ OCS na wĩsĩ syĩndũ ila ũkũneena maimũnenga o kĩndũ. Memũnenga o kĩndũ nĩ kana makusye andũ makũne kula. Na nĩyo kĩtumi tũkwasya, let us go electronic. 2022 nĩ ya andũ. Vai kula ona ĩmwe ya Ruto yauma yalika kwa Raila, na vai ĩmwe ya Raila yauma yalika kwa Ruto. Timu ĩĩ ya Azimio 15 nĩmetanie, secretariat yoo nĩmendie mekala nthĩ masisye elections ũndũ siendee. Na methĩa vai kĩndũ kabisa, vai na kula manasya. Ona kũthi kũu wonaa mendete kotini, no kũla kũ entertain voters moo nĩ kana mekone nĩmasindwa. Na mekaone kwendi ata. Ona Jose Kamango ũkũneenea. Isu nĩ syĩndũ waisisye ona don't need ku explain. Nĩmendie kotini, manengwa auditors na team syoo syathi katika IEBC. Kũvingũa server. Mavingũa server, mavingũa mavoxi, matala. Ona syĩndũ ũkwasya final katika polling station. That has been the tradition. Twakũna kula sithelelaa vau katika polling station. Na kala ka machine kekũna visa. Nĩ kana ka forward kyaũ katika national team, either Bomas kũla mai. Na kamashini kungu ya Erastus, kathia message ya kawaida, ĩkana na ya WhatsApp, ĩla ũtonya ũyũ delete. Ya kawaida wamina ũtũmĩa mũndũ. Ĩsu nĩ yathi. Ona ũkekania ata nĩ yathi. Ndiumaa. Ĩsu ndiumaa. Yu kamashini ku kathũkũmaa ũu. Na aa nĩmesĩ. After we went electronic, vai ĩvinda kula sikaa. Ona kwenda kũ-incite mũika na kũmony'a kana kula sikoĩwa. Mekakala ovu katika polling station. Kĩla kĩndũ kĩthĩaa vau, sikatalĩlwa ovu kĩla mũndũ akwona. Na kĩla kĩndũ kĩkethĩa kĩseo. But andũ maregister, nũndũ nĩtũkwenda na mbee, target yo nĩ 6.5 extra. We are already at 22 million. Itwakwata, but nĩsĩ meza kwa achieve that 6.5. But twavika around 25 million, that is a good number. Alafu itwĩ katika elections twĩyũmbanĩtye. Yes. Thank you. But isu ingĩ syonthe no drama na mĩthũmbi. Na mũika mekethukĩĩsye isu. Ĩ drama na mĩthũmbi mũndũ ĩ niko. Yes. Ndĩvo nalilikana no kyumwanĩ kĩĩ twĩ ovu ĩũlũ wa IEBC na kwandĩkĩthya kura. Project wa kana Mount Kenya nĩtũmĩtha ĩna akũni aingĩ eũ maku, kana ĩna akũni aingĩ ma kura. Yes. Nĩ me project nĩ matonya ũvika 7.4 million 2027. Isu nĩ according to IEBC. Yes. Ũndũ masya kaunti ila syĩ Mount Kenya, makũna masavu moo, meona Mount Kenya matonya na kura mbingĩ mũno. Kĩu kĩtũma message yĩva mũno kwa ngalĩko ya opposition, nũndũ twasisya, no tũkĩtoneenea ĩũlũ wa ndũũ ya Gachagua na Uhuru na atongoi ma opposition. Yes. Wĩona kĩu kya Mount Kenya kwĩtha na kura mbingĩ, na twĩsĩ nesa, Mheshimiwa Kalonzo na ala angĩ me United Opposition, mena Gachagua vo, na Gachagua yoneka ena ũatĩĩi mũnene vaa kĩĩmanĩ. Nũkwona kĩu kĩtonya ũtetheesya mũno ngalĩko ya United Opposition kũsinda President William Ruto 2027? Thank you, thank you, Erastus. Enda nambo comment juu ya nambo eta ngewa ya registration yu ya 2012 and nini myaka ĩsu ĩtina. Ĩvuso yu nĩ ĩseo nũndũ one of the things ya IEBC nĩ kana maĩle kwĩtha na data which is clean. Na one of the things that nĩsĩ Maanzo ĩla manaendete, Honorable Maanzo, ĩla mũnaendete kũkomana na IEBC, kĩndũ kya mbee, mwaendete kũsisya wĩthĩe system ya IEBC yĩna the correct information. Na nĩ kenda ĩ IEBC yĩthe na correct information, nĩ lasima kwĩkwe some clean up. Wĩthĩe ketha kwĩ andũ mosete kura tene na fingerprint syoo, maybe the biometrics were not taken, syĩndũ isu nĩsya rectifywa. Ĩvinda ya ũkũna kura nĩtwonaa mũndũ aithi, lakini wĩthĩa biometrics ivo. Although nĩtĩsĩ kana that is not the only way. Ĩngĩ ndwĩthaa na kĩvandĩ kyaku. So, ĩvuso yu nĩ ĩseo ya kwenda kũ clean up that data. Tũke kĩĩ kya Kwa IEBC ĩna wendi mũseo kwa nthĩ Yes, ya Kenya. IEBC ĩna wendi mũseo. Tũke kĩĩ kya kura sya Mount Kenya and opposition na government. Na government. Nyie ĩkũlyo yĩla naĩle kwamba ũkũlya nĩ, yo, ĩ Mount Kenya is Mount Kenya, yĩ opposition yĩ kana Gachagua ĩwe wĩ opposition? That's number one. Yo nĩ Mount Kenya yĩ opposition yĩ kana nĩ Gachagua wĩ opposition? Na nĩkũlye ĩkũlyo yĩu nĩkĩ? Nũndũ ũmũnthĩ wasisya, twĩna ma CS meana from Mount Kenya? Nĩ aingĩ. Twĩna andũ mena syeo siana sya ĩũlũ silikalĩnĩ kuma Mount Kenya? Na isu nĩsyo translate kũla kwĩ mwene nthĩ, nake mwene, we mwene nthĩ ena atongoi asu ũweta, CS asu, PS, head of parastatals, enamo mwene nthĩ wa Mount Kenya. Kana asu nĩ atongoi, meku ta atongoi, matena mwene nthĩ. Isi challenge ila twĩthaa nakyo kya siasa nĩ, nenda ũkũkũlya one good question, eh? Ũmũnthĩ, keka Gachagua ndaa impeachiwa, what would be his language? Two term. Two term. Na wĩthĩa he is so emphatic on two term. Pure. Lakini nĩkwĩthĩwa, out of the impeachment, na kĩla kyeethĩiwe a crossover. Wathi vaya ground, nĩneewie bwana ũngĩ ĩvangaĩ, wathi mũkutano wa Gachagua wĩ andũ ala mekũattend and the united oppositions, ndio. Wathi mũkutano wa Ruto, there are people. Andũ aa onthe, ketha nĩ united opposition, methaa meaĩve moke. Andũ aa ketha me government, methaa meaĩve moke. So the question is, pa Mount Kenya, nũndũ nĩtwonete vau nĩvo the interest ĩla nene yĩvo. Nũndũ nĩtĩsĩ kana numbers and opposition kĩla maendee na kũta nĩ, we now have Mount Kenya with us by virtue of having Gachagua being part of the leadership ya chao, ya United Opposition. Lakini the biggest question yĩngĩ nĩ ĩkũlyo nĩ kũlasya, yo syĩndũ ii, whether government or opposition, ila syĩndũ ii siendee nĩ yĩthaa yĩ for the best interest of the mwananchi, kana the tune changes based on where you are? Okay. Okay. Nona, na ndiamba ũkũlya Honorable Maanzo ĩkũlyo o yĩmwe. Nũndũ nĩmwĩthukĩĩasya mũno, na ve ĩvinda waĩ Citizen. And his position about Gachagua 2022, 2023 was very different. So nĩenda ũmũkũlya, nĩ kyaũ kĩtonya ĩtha kya change then? Is this Gachagua different from the same Gachagua wa shares? Okay. Okay. Nĩ wati wa mina. Bado? Mbinũkĩlĩlye. Nenda tũminĩe. Kĩla kĩngĩ nĩ these groupings nĩsyĩthaa syĩ with the masses, kana the mass is just being taken for a ride. Nũndũ nĩtwonete kana kwetawe narrative, ta yu government mena narrative ya ũtũtwaa Singapore. Lakini maitũtwaa Singapore, already nĩtene kana the Hustler movement has already failed, according to me. Nũndũ mũndũ ũla wakũnĩie silikalĩ kura, amĩkũnĩie na wĩkwatyo wa kana silikalĩ ĩkookĩlya kyaũ mwene nthĩ ũla wĩ nthĩ, nĩ kenda atetheke. Lakini tatata kũsisya ũndũ silikalĩ ĩũthũkũmĩte, wendee kũvinyĩĩa na andũ ala me nthĩ through koti na taxes ila maendee na kwĩkĩa na levies. So wĩthĩa syo tunes ii sya opposition na government, they depend on, yani nĩ mbathi maina based on where you are, vala wĩ, na wenda ũthi ata. It is not about the mwananchi. In short, nĩ interest. Nĩ interest, yani politics. Ti sya mwene nthĩ. Ti sya mwene nthĩ. Mostly nĩ interest syoo. Okay. Na ene nthĩ matukũ aa nĩ mashanũkie. Andũ nĩ informed. Andũ matukũ aa nĩ informed. Andũ nĩ oĩ. Andũ nĩ oĩ. Na nĩkyo kĩtumi wona wana youth maetie movement ĩĩ ya Tuko Kadi. Na ateti mambĩa of which nĩtwĩona politicians mayenda kũ hijack. Nona the government, the opposition nĩmenda kũ hijack kĩndũ kĩĩ kya wana youth, which is an initiative. The same na maandamano ala maĩkw'o 2024 ma finance bill. So kĩla taĩle kwĩkũlya, nũndũ ene nthĩ yu nĩmamanyie vala mbĩu, vala mbĩthĩ, nĩ civic education in Kenya yose very seriously. All right. Thank you. Na ĩndĩ, atongoi, seneta nĩwakũlw'a ĩkũlyo, nĩwĩsa, nũkwĩsũngĩa, nĩngũkwony'a vala ũkwĩsũngĩĩla. Kwoou, kĩu ambie kwĩkĩa koma vau kidogo, twambe ũvĩndũanĩa ngea kidogo, mũsyaĩĩsya, yu nĩenda twambe kũminana na ũvoo wa ũsu wa kura na ũandĩkĩthya, nũndũ nakwĩa twĩ na subtopics mbingĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, nũndũ maũndũ nĩ maingĩ ala methĩwe maikĩtĩka, na nakwĩa ketha wĩ na ĩkũlyo, no ũkakũlya kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kũu wavika vau Facebook, enda ũshare nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwaneenany'a andũ kwa wingĩ. Na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Namba ya simũ 0792792553. Yu, enda tũneenee ĩũlũ wa ndambũka ya atongoi ma ũlei, ũvinzani vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ndambũka ĩla ĩnavanĩĩwe kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ ĩvike wa katano, ĩndĩ yakũniwe mĩthenya ĩlĩ, na matilĩĩla masya kana nĩmamba ũsemba Ilovi makathĩnĩkĩe ĩũlũ wa womboi wa ivanda sya atandĩthya kũya Gĩkomba, na nĩmeĩsa ũtangaasa yĩla meũsyokethya. Twĩ na Seneta Maanzo vaa, anaĩ namo nũkũtũtavya ĩ, nĩw'o manatilile ndambũka ĩsu nũndũ wa womboi wa Gĩkomba kana ve kĩndũ kĩngĩ kĩla tũtesĩ. Na yu nenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wĩ vaa wa Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo nĩ kenda tũendee. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4, kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Yu nĩw'a nĩany'a vinya katũmĩa ĩthanga. Mwĩsĩ katũmĩa ĩthanga? Kyathĩ kĩvikie kaa kĩinavika. Ĩla ĩngĩ namwĩa nyamũ yaathawa yakiamana. Nĩkiamanĩte kana ndĩkiamanĩte? Yu twĩmĩatha mũkuthũ. William Ruto alisema mpigwe risasi kwa miguu. Sasa kuanzia leo, vijana wajitokeze, wenyewe wamesema tuko kadi, wachukue hiyo kura, ndio waje wapige William Ruto risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi moja? Aya, maũndũ manailye ũu kũya kauntinĩ ya Makueni, na tũtekwananga ĩvinda, nĩenda twambĩe na seneta wa kaunti ĩsu ya Makueni, nũndũ nĩnamwonie aatĩanĩte namo nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu. Seneta Gachagua ũyũ easya kana kura ya Mũkamba nĩyo ĩkoovosya Kenya. Kura ya Mũkamba, you can bank on it. Yani, ekathĩĩa Akamba vyũ. Nalilikana mbee wa ũsakũani, tũtaendete ũsakũani wa 2022, Gachagua e vaa Masakũ. Asya kura ya Mũkamba nĩ kidogo sana. Kula ĩno vai vandũ ĩtwaa mũndũ. Yu ũkyama wakũlw'a nĩ Nikova, what changed? Nĩ kyaũ kyavĩndũkie? Yu kura ya Mũkamba ĩsyotw'ĩka nĩ ya vata kĩthemba kĩu ata, Senator? Eka nasye kana kĩu kĩwetwa nĩ Gachagua nĩ kyaw'o, nũndũ mbee Mũkamba mwingĩ wake nũnyuvĩtwe kwĩsĩla kyama kya Wiper. Na nĩwĩsĩ kyama kya Wiper saa ii nĩkyo kyama kwa wingĩ wa ambunge, kyama namba itatũ Kenya. Na nĩkyo noonie Ruto nũnendie mũno ĩvinda ĩasa keka nũkwatwa mbau nĩ Mũkamba. O na ũmũnthĩ, Ruto akakwatwa mbau nĩ Mũkamba. Asyoka kwakyo. Lakini Mũkamba atevo, ikula nĩ mbingĩ mũno. Pena kĩvathũkany'a kĩnene mũno vala ikũnĩtwe. Na nĩndaa kũtavya ũmũnthĩ, yu wasisya kyama kya DCP na kyama kya Wiper, syama isu syĩ ilĩ na afuasi moo nĩ mbee wa nusu wa kula sya Kenya. Syama isu syĩ ilĩ wasianĩsya na kũndũ kũla kũngĩ, nũndũ andũ maandĩkĩthĩtye kula. Kwoou kwa ĩvinda ĩasa, Mũkamba nĩwĩthĩĩtwe aitalwa naĩ. Mũkamba e katĩ ka kaũnti mbingĩ mũno Kenya. Twambĩĩsye na kaũnti sitũ sya Ũkamba syĩ itatũ, wende Mombasa, Kilifi, Kwale. Kwale, Taita Taveta. Ũke Taita Taveta, ũke Kajiado, ũke Ilovi, Ũke, Mombasa. Ũke, tũetie Mombasa, ũke Kiambu. Nũndũ kwĩ Akamba aingĩ mũno Thika. Embu. Aya, ũke Embu. Isu nĩ kaunti 10 yu. Ũende Murang'a, kaunti 11. Ũende Kwanza Murang'a kwĩ ward ilĩ syĩkalaa Akamba. Ĩĩ, syĩkalaa Akamba aingĩ mũno, tũnaĩ kuku kũndũ kwĩtawa Ethanga. Yes. Ona kwĩ MCA mũnyuve Mũkamba, na ona kwĩ na maminista. Aya, ũthi ĩngĩ Meru, ya Akamba aingĩ mũno, isu nĩ 12. Ve ĩngĩ ya mwisho, Garissa. Garissa, nakyo nĩ kĩndũ navĩtw'e na Somali, nĩwoonie Farah Maalim, kũla wĩkalaa atetheeiw'e mũno na Akamba. Ĩ Garissa yĩ yoka, Garissa town, yĩ kula 7,000 sya Akamba. Yu kwoou, mũndũ ũla ũtanathũkũma na Akamba Garissa ndanyuvawa. Ona Duale ambĩie, asu nĩmo wambaa kwĩka kĩndũ kyonthe wĩka, mbasarĩ, kyaũ, memũkũnĩa kura. Kwoou kura ya Mũkamba yĩ vata mũno. Ũkasya kwa ũndũ ũkũweta. Nũndũ wamĩthukĩĩsya kaunti isu syĩ 13. Wasyoka yu wongela kaunti ila sya Gachagua, ila kaunti syendekaa 24 sya mũndũ kũsumbĩka, nĩ mbĩtũku. Kwondũ wou, nĩneewie mũyo mũno noona Akamba maandĩkĩthĩtye kula kwa wingĩ mũno, na nĩmasembete mũno. Wasisya ila sinaĩ sya mbee, tũnaandĩkĩthisye kula mbingĩ ona kwĩ Rift Valley ta region yitũ. Wasisya region kwa region, nake Mũkũyũ nĩwaandĩkĩthisye kula mũno. Saa ii kuma syavingwa, okĩte kũvika, ona okĩte kũvika milioni. Yu kwoou, nũseo andũ makaandĩkĩthya kula. Nũndũ wĩ nayo, yu ũkaamũa ũkakũna va. Okay. Ũkaamũa ta mũndũ. Kwondũ ũu, kula ya Mũkamba yĩ vata mũno, nũndũ yũkaa yũmbene, ateo mbĩtĩ anini vaa na vaa, na isu nĩtũũminana nasyo. Nĩkyaisye andũ monthe ala matekwenda kũina Akamba, nĩtũkwĩthĩana namo ground. Nũndũ weethukĩĩsya no neew'a nĩnatũmbĩie mũno Central Kenya. Nũndũ nĩneethukĩĩisye Nyandarua. Kũla kwĩ seneta wĩtawa Methu. Na neethukĩĩsya Nyeri na kũndũ kw'onthe kũla tũnaendie. Andũ asu me katĩ kwa ũpinzani mũno mũno. Serikali yooka ta ĩla kanisa yĩnoombanĩte Nyeri na William Ruto athokywa Nyeri. Weethukĩĩsya ona aneenete o point, ndũneew'a ũndũ wathokaw'a tene, tiw'o ũnathokaw'a. Ona kwĩ o kũndũ kũmwe no wonie ĩla waendie Embu, wa one term, ona vu Nyeri no vanawetiwe one term. Kwoou kwĩthwa wĩna Kabogo ta minister, ndũwete kula. Ve mwanake ũũ wa Nakuru. Nakuru, na Lee, Kinyanjui. Ndekĩle kula ũete yu. Ĩla tũnaĩ Nakuru, ĩnosie masavu ma vau. Nakuru ĩkũnwa kula milioni 1. 800,000 syĩthwa syĩ sya Mũkũyũ, na 200,000 nĩsyo sya Mũkalenjini. Na ĩndĩ mbaĩ ila ingĩ ũyongelangĩla vau, nũndũ ona Akamba me o Nakuru, na naingĩ mũno. Ona Akamba no tũnamethie Narok. Nĩwĩw'a kaũndĩ ila syĩ Mũkamba, ĩĩ, nĩsyavika 15. Ũkesa ũthũkĩwa nĩ kũũ wĩ Narok. Nĩthi ũsisya vandũ vatesoa maaũ wĩthĩa na Akamba meũta. Mangale. Kwoou Mũkamba nĩ mwingĩ mũno twĩthĩĩte tũitalwa naĩ kuma tene. Na Akamba ala makũna kula ũmũnthĩ, ũw'o waw'o nĩ milioni 4. Twĩ aingĩ, nĩkĩ mũnaũngamisye ndambũka ya Ũkamba? Apart from yo reason ila ĩnanenganiwe, ve kĩndũ kĩngĩ kĩnatumie mũũngamya ndambũka ya Ũkamba? Syĩndũ ilĩ nineekĩkie syĩ vata na nũseo nyie nĩnendaa kwĩthwa kũweta kĩla kyaw'o. Yes. Ĩla tũnatembeete tũyũka kũvika mũthenya, yu tũyũka kuma mũthenya wa kelĩ wa safari yitũ, nĩw'o kĩkomba kĩnakomie kĩomboetwe. Na kĩkomba kĩ Akamba aingĩ mũno kũnaa viasala kw'o, na Akũyũ aingĩ na mbaĩ syonthe sya Kenya syĩ vau. Ikũnĩaa viasala kĩkomba, na kyu nĩ kĩndũ kĩnene. Na nĩnĩsĩ ũndũ kĩkomba kĩnaomboiwe na kũndũ kũngĩ kũnavĩvw'a. Kĩu kĩineatĩĩa mĩtalatala na mĩao. Na ũndũ manaasya nĩmekwaka soko ya mĩtũkĩ. Nĩ kũndũ kwingĩ kũomboetwe, mwĩtwe mwĩakĩwa soko, nũkalea kwĩsa kwona soko kana ĩkaselewa. Kwondũ ũu kĩkomba kĩineatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, ona wasisya ngavana waku aiweta, na vanaĩ na vata vaendwe kĩkomba. Ũndũ ũngĩ wa kelĩ, mathiko ma ũla waĩ Senator Karaba, ũla wakalile mũno kũũ Ũkamba, na syana ilĩ syake syasyaĩwe kũũ e mwalimũ, na nĩ senator, nĩ mũndũ ũnekalile mbunge myaka mingĩ, nake anathikawa wa katatũ ũsu. Yu weethĩa Karaba, kũlingana na kĩmila kya andũ ma vaa kĩĩmanĩ, Nĩ ũla wĩtawa mũngumo, mũumo. Wĩ mũvalũku. Mũgumo tree. Mũtĩ wa mũumo ndũvalũkangaa, no kesa ũvalũka. Ethwa nĩkw'o kwethwaa mathembo na syĩndũ sya mũthemba. Kwoou vatw'ĩka Karaba nĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene. Na we mwene nĩwaĩ mbunge na Mheshimiwa Kalonzo na andũ mesene. Kwoou ve andũ mwĩthwaa mwĩ ndũũ ũkethĩa mũndũ ũsu akethwa atevo naku keka ndwĩvo, mũndũ ũsu ndalea kũka kwaku. Kwoou seneta, isu nĩsyo itumi ilĩ. Kwoou kĩtumi kĩla kĩnaĩ kya, na ũu nĩmanaendie, na wasya nĩmanaendie. Nĩmanaendie mathikonĩ, na mauma vu mathi Kĩkomba. Okay. Yu weethĩa no Good Friday yu nĩyavika. Na Good Friday yamina ũvika, nake Mheshimiwa Wavinya, ũla nĩwe ũnaĩlĩte ũtũa ũsikũ, nake anaĩ katika timu ĩla ĩnaendaa nũndũ nĩ Mũkatoleki, ala matambya. Na nĩwĩsĩ Good Friday kwa Akristo, na mũno mũno Akatoleki, wĩthwaa wĩ mũthenya wĩ mwanya mũno wa kĩndĩni. Thank you. Kwoou nĩtũkũka kũsyoka ĩngĩ, nĩtũkũthi Kĩtui, na Masakũ. Na nĩtũkwĩsa kũka Masakũ, ndambũka ĩno yĩ ya ũkũlya andũ mose kula. Okay. Na kĩla vandũ twathi nĩtũtambaa ũi vala ve IEBC, tũkathi tũkethĩa laini ũtumĩtwe kũtumwa. Kathonzwe ve kamwana kamwe kanatũtanĩthye mũno. Kana ĩkavya ũkakwatie kĩvandĩ myaka 18 na mwanake nĩ mũtanu mũno, atĩandĩkĩthya kula. Na kũlingana nake na kendenũkya mũndũ wĩtawa Kasongo. Senator, namũnenge mwana ũsu kidogo namwongela ndatĩka nũndũ atũelesye ĩũlũ wa ndambũka ĩsu nũndũ anaĩkw'o na tũiethaa maikonĩ nĩ kenda ũsethĩa nĩwatũtavya nĩ kyaũ kĩnatumiwe mũno matĩsya nũndũ kũneambĩĩe speculations, maybe nĩmakĩa sijui kyaũ methĩa ground nĩ two term. Isu nĩ syĩndũ inaneenawa kũu mĩtandaonĩ. Iyo ground ĩnaĩ nzeo mũno. Mũndũ Joseph, eh? Twĩ vau ĩũlũ wa kura ya Mũkamba. Ĩĩ. Gachagua yasya, ĩĩ nĩyo hot cake. Ĩĩ nĩyo kura ĩla ĩkaovosya nthĩ ya Kenya. Na Gachagua ũyũ nowe waisye kura yitũ amĩkaa kidogo sana. Yes. Ngũminũkĩlĩĩlya ĩla ĩngĩ ngũiĩ, syĩndũ ila syendee na opposition no mĩthũmbi. Syĩndũ ila twaneena ku mbee syonthe no I confirm kana vai ivande syũngamĩtw'e. Avatiti, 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 na nĩ senator. Erastus, nĩ senator. Mĩthũmbi, nũndũ ona nĩ mĩthũmbi, mũndũ ũla mĩthũmbi mingĩ vyũ nĩ rĩu twona silikali. Aya, sawa, avatiti. Watatu show tũleza. Twĩkathi that way, eh? Twambĩa lugha. Okay. Tũtũmĩe lugha. Eka tũmĩtũmĩe kwa Kĩsũngũ nĩ kana ĩkale nesa. Aiye, tũneene Kĩkamba. Nĩsĩ nĩkĩ? Twaneenea vaa ũvoo makũeleasya ũndũ ve ivande sitũnenganwe. Oyu aminũkĩlĩlya na kana ve kĩmwana ũkomanie nakyo kĩtaani mũno, 18 years nĩkyanewe kĩvande. Kũu nĩ kũũtavya kana syĩndũ isu ingĩ syonthe moneena no ti syaw'o. Ti syaw'o. Okay. Thank you. Opposition nĩĩkĩie aivu ndambũkanĩ ĩsu. Na no nĩkalĩte vaa ngotavya mala maingĩ. Opposition ta methĩaa nzĩ yoo me moka. Na maendaa kũsisya syĩndũ ũndũ siendee na ũndũ sikũnĩtwe na nĩ kyaũ kĩkwĩkĩka. No twĩkalĩte vaa ĩngĩ naku na Senator Mũima atesĩ housing unit nĩ mbesa syana yakĩtwe kwake nza, Senator Manzo. Akũkwĩa the cheapest nĩ ya 4.5. Twaĩ o naku vaa show nĩno. Gikomba, manekũnie ivu, manokie ma cancel tour yoo. Yes. Na mamĩ cancel tene, ona ndĩsĩ kana mananyw'ĩte chai. No namonaa naĩ very early in the morning. Na mavanga moko Ilovi kũtetea traders. Na mekime Ilovi methĩa it's a different ground. Traders mo mene maminĩte mwaka mekũna strategy ya how they get a better place to do their business. Nao mea mena ene information. Na nĩw'o ngũseng'ai. Na DCP na TNA waĩ na candidates mbika Gikomba kĩla vandũ. Vai mũndũ naĩ amanenge hint, amea kana nĩ syĩndũ sinaĩ mbange. Na mekũna syĩndũ isu, in fact, chairman na team ya Gikomba yonthe endee na ũtwonia visa. Nĩkwa nĩmũnasyonie na video. Vala manathamĩsw'a vatiti. Nĩlomine kũelesya kĩu kya Gikomba, nũndũ yu, yes, vanaĩ na two different groups. Gikomba, ndũkasye onthe nĩmanetĩkĩlĩte kĩu kĩkĩke. Nũndũ kidogo nani, Kilonzo, nĩ kenda tũthesye nesa, wĩsĩthĩe twendete in the same direction, na twĩ read from the same two different groups. Nĩ kana ve amwe manasya, manakwataa mbau ĩta. Asu no opposition. Na ve angĩ, asu nĩ traders ma Gikomba yu, na kwĩ angĩ ala meũleana na ĩtambya ĩsu mayasya mainanengwa Erastus. Erastus. Vala meũtwawa. Erastus. Endeea no. You are a media house. Nũnonie chairman woo wa kwĩyumya. Chairman. Chairman ĩmaanishaa nĩwe ũmongamĩte monthe. Nũnekie press. Chairman. Ekana na asu ma opposition manavakwanisyo manengwe silingi 200 maimasovya kamiti ko vaanza. Nombelewa nani Erastus. Chairman woo mwene na traders nĩmanakonisye video na matembea katika soko la momane, ona menake one serikali soko isu ingĩ. Nĩmo manasangie mbesa. Meseũvĩsya shade na metilanganĩlya kĩla mũndũ ka section kake. Na makũna video matwony'a na chairman oka address kĩndũ kyu. Na mbesa sitaumĩte katika serikali nũndũ kwĩnaĩ na budget ya kũmakĩa kyaũ ya soko. Na nũndũ mo nĩmanendaa mwanya ũsu makĩwe soko ĩngĩ, manengane mwanya. Yu andũ aa ũkwenda ũmbĩa ikundi ilĩ, nĩo ngũkwĩa wetele vatiti ngũelesye nũndũ ti ikundi ilĩ. Asu nĩ andũ manakũnĩwe simũ vaa na andũ ano na manengwe akina Babu Owino. Na meevwa maimongamya vu masya mo nĩ traders. Isu nĩ siasa sya Ilovi nĩtũsisya. Tũke vaa kwa kula ya Mũkamba. But tũsyokete o vau. Ĩnaĩ yo aibu kwoo, lakini no mendee na ũsoma, nĩmaũmanya ũndũ kũendeea mbee, ũndũ makwĩyĩkalya na kũkũna kura. Okay. Kula ya Mũkamba wethĩĩtwe kaũ, na nĩw'aa Nĩw'o ũndũ twatala kaunti mbingĩ, kula ya Mũkamba ũndũ yu yingĩvĩte. Nethukĩĩsya seneta eneena, nĩvo ũmanyaa mũtindany'a mũkũndũ ndaleaa ũkũndũka. Gachagua yu no ũtũmĩa lũka ĩsu. Ti nzũku. Ti nzũku, ti nzũku. Nũndũ ĩ, number one, Gachagua ambĩa ũneenea kura. Gachagua ambĩa ũneenea kura. Aya. Okay. Gachagua ambĩa ũneenea kura. Alikaa ũu manza ũlikĩte. Twĩ na Akamba me vana ũu Gĩkũyũ. Nĩwĩaa nene na nĩw'o, it's fact. Vatiti. Nĩwĩsĩ. Kana? Yu. Kana nĩ syĩndũ itũneenea vo wa lũka nzũku katika siasa sitũ ve kĩndũ twendaa. Na twendaa kwĩthĩa na unity. Ĩĩ, ngwatanĩo. Ngwatanĩo ya tribes isu syonthe. Na saa ingĩ no wĩ mwanasiasa, wanengwa ka platform kau, no wane kũ regulate ndeto syaku. Nĩwonie Gachagua kwanza eneena mũno naĩ kuhusu Kalenjins. Nĩwonie ka clip kau? Kala ũkwasya Kalenjin ekana ine Kũyũ vyũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Isu no, that is one and same language ĩla ĩkũtũmĩwa ino opposition. Kĩla mũndũ enda ũkwatĩla kabila yake. But wasya side ya Ruto, nawe vandũ Kũyũ campaign na Kũyũ, kana Kalenjins, kana andũ angĩ. Na isu nĩyo siasa ila tũkwenda. Don't need kũng'ama ngalĩnĩ we Akamba ekanai naitũ, kana twĩ Kũyũ ekanai naitũ. Number two, Gachagua waĩ o kũu sometime, na atwĩa kula sitũ nĩ DT. Na no ngwenda manzo, wamũnenge mwana asũngĩe ĩkũlyo ya Nicholas, vala wamũkũlya, kyo nĩ kyaũ kĩsenzetye ya Gachagua, ũla maleaa tene, masyokie mamwĩtĩkĩla oyu? Nũndũ Gachagua nũngamĩte vaa atwĩa kula sitũ nĩ DT na vai vandũ sitũlwa. Ũu nũsu wa confuse Kalonzo, amwĩa kula sya Akamba yu nĩ mbingĩ na syĩthĩaa sya kĩkavũ kĩmwe. But I can tell you, ona kĩndũ kyu kwasya, although twĩamba ũkĩthibitisha, no wĩthĩe now'o, nũndũ Ũkambanĩ kwĩ na wave ya two term nene mũno, na Akamba nĩmendee na kũvingũa metho na kwona mbee. Timu ĩyo ũndũ matembete na Gachagua, mena Gachagua na Uhuru, na nũnamonie mathikonĩ mekete. Tũkĩte vau. Ĩĩ. But ĩkũlyo nĩ, Nenda ũmĩthie kĩu. Yo Gachagua ĩla ũnaĩ deputy president for 2 years, nĩ kyaũ wekie kũu Ũkambanĩ nĩ kana tũmwende? Ĩsũngĩe kĩu ta Mũkamba. Ĩkũlye ĩngĩ ĩkũlyo. Uhuru ũkwenda ũkwata Kalonzo witũ kw'oko now. Atwete kũu, amwete kũu Ũkambanĩ, amũtetheesye kũkwata kĩvĩla. Ĩla ũnaĩ president for 10 years, yo nĩ kyaũ wendie Makueni tũtonya kwona kĩmwe ta kĩĩ? Akoka vaa Masakũ. No, Thwake Dam nĩ mwaĩ. Mwaĩ na Uhuru na mwamina 40 billion. Wĩna proof, wĩna evidence. Nĩ athelile. Ti nzelu. Ti nzelu. Ti nzelu. Thwake Dam ya commissioniwe 2018. Substantiate kĩu kana nĩ maĩe. Anyway. Ĩno nĩ television. Nani Erastus? That is, ambaye ambaye kana ndwĩ na ũw'o wa kana ve mbesa syaiwe. Okay, twasye syaiwa. Nĩkĩ ĩtathela kuma 2018? Nĩ Ruto waleile ũmina. Ruto, ino kwa yu, we nũkwenda kwasya nĩ Ruto waĩe, lakini ndakwenda kuwa nĩmo maĩe. Na Ruto ĩvinda ĩsu ndaĩ silikalĩ. Yes. Yu thĩna wa opposition ũsu. Walekya manzo ekwĩa Ruto nĩwe waĩe mbesa sya dam. Ndinasyo, nasya alea kũmina. Alea kũmina. Ruto, lakini ndaĩ, kĩla twĩsĩ, aũme aa maĩ katika ĩla timu yetawa handshake from 2018 to 2022. Those are 4 years. Ve director witũ wĩtawa Nicholas Watanathi. Tũnaĩ nake Masinga. Na nakwata very interesting information about Masinga Dam. Masinga yambiwe 1978, na by 1981 yathela. Na andũ ala ma myaka wanajeshi matialya mbesa, makũlya, matũngĩa Moi, mamwĩa ve mbesa syatialya. Moi amakũlya, "Mwenda twĩkanĩasya ata?" Mavanga make resort, ĩla Masinga Dam Resort yĩ vau, yakiwe na mbesa sitialĩte katika Masinga in 3 years. Masinga Dam ĩna size ya 120 kilometers square, I mean square kilometers, eh? 120, 120. Kaa ka Thwake no around 30. Nũkwatya? Wasya cubic, ovatiti, wasya cubic, eh? Ovatiti manani. Kidogo, eh? Erastus. Nĩkenda tũikana. Alafu nondetheesya ngũnena manzo etele, so nimine point nĩkana kwate. Cubic, cubics sya Masinga Dam nĩ 1.5. Sya Thwake nĩ 0.4. Kwoou vau ndwĩsa kũtũelesya kana Masinga Dam ĩla nĩ four times big than Thwake yakiwe na 3 years, na Uhuru from 2018 ndanayamina Thwake Dam. Kwoou in short, Kilonzo yasya kana keka silikalĩ nĩyendie kũmina Thwake Dam, ĩthĩa yaminie. Oyu twĩ vaa twĩneenea about 7 trillion Uhuru wosie. Twĩ vaa ta Akamba no twĩkũlany'e no twone ona impact ya 1 trillion yĩ Ũkambanĩ yĩkĩwe. Makũlyo ala one. Asante. Na wasisya a trillion ĩkũnĩte, no ĩkũne syĩndũ mbingĩ mũno vyũ mũndũ eyumĩtye. A trillion ĩmwe ĩketwe vaa Ũkambanĩ, yaani ĩkũtwakĩa Atlanta Stadium vakuvĩ 25 of them. Tũkamina mathĩna ma Ũkambanĩ. Yes, twamina mathĩna. So, we wasisya ta Mũkamba, wasisya Ũkambanĩ, 10 years of Uhuru, 7 trillion sya loan ila twĩ vaa, twĩ suo, ve na impact. Na Thwake Dam nĩsu watwetee na ndyathela. So, ĩsu no mũkũlyo tũkũlany'e ta nini, ta Akamba. Number two, katika clip kyu wekia, opposition yendaa yanangĩte mũika na kũma incite ya kana silikalĩ nĩkũaa andũ. Neew'a ona party leader wa opposition akwasya risasi ya miguu. Ruto aisye ing'ei syathwe maaũ. Nĩtũneenete syĩndũ isu vaa mala maingĩ. Ti mũndũ, ti Gen Z kana mũndũ wa kawaida, unless we wĩ kĩng'ei wathwe maaũ. Senate nĩmananengiwe report January. Mantha clip ĩsu. No mĩthaũkĩte va? Kana ti senator wa mũthaũkĩe va? Namĩthaũkie va? Namĩthaũkie, mũthaũkĩe amĩthukĩĩsye. Ruto aisye, please, nĩmanze. Nũndũ twĩkwenda twĩ incite youth, eh? Na mũika, na nĩsĩ ve vandũ nĩnendie. Erastus. Ve vandũ nĩnendie mathikonĩ naku. And I had to take time to talk to those ladies, eh? Ai, mo mesĩ nesa atĩ Ruto aisye andũ mathwe isasi moawe. Lakini Ruto aisye, wakĩtya kĩng'ei, kĩkwĩkalĩ. Clip ĩsu nĩtũmĩmantha. Number two, tũkumala point nĩ ĩsu. Sawa, sawa. Senate, ve report metewe nĩ Minister of Interior. I think if Kipchumba Murkomen. Yes, yes. Either January or February, eh? Ya kana ve andũ 579 mowaĩtwe nĩ mob justice. No tũkwĩkũlany'a, yu mũndũ no akwosea simũ mwa decide kũmũaa. Kyu ti kĩng'ei. Lakini mwĩkwona kyu kyenyu ta act nzũku. Lakini president asya kĩng'ei kyathwe kũũ, kĩtwawe sivitalĩ, kyumale vu kĩ kotinĩ. Mwenda kwonany'a kana president nũkwasya andũ moawe. Isu nĩ incitement. Na vai mũndũ twĩ suo nĩsĩ ũtonya kũtolerate kĩng'ei kĩ mbee wake. Na isu nĩ fact. Asante, Kilonzo. Ti sawa? Number two. Tafadhali, tukwatĩe vau. Nũndũ wa time, eh? Watũmĩa time mbingĩ mũno, waneena mbingĩ mũno, waneena syĩndũ mbingĩ. Senator, Erastus, no ngũlya aũme aa elĩ maende makete kula kwoo. Kĩla mũndũ ambe ũke mũnthi. Tyo nĩminũkĩlye nĩ kana nũmalemwe. No mũnenge o ndatĩka mbingĩ. Actually, watũmĩa mbingĩ. No, so, twĩthe na order, order. Ni speaker. So, Kilonzo, kwanza yamba ungamĩle. Clip ĩsu nĩyũkĩte. Yũke, please. Asante. Mũndũ Niko, nĩwethukĩĩsya. Clip ĩsu tũnaneena ĩũlũ wa kura ya Mũkamba na maũndũ asu angĩ onthe maumĩlĩla vaa, nĩona wandĩka notes sya kwĩana. Kũu mwana nĩ waku. Nandĩka notes mbingĩ nũndũ syĩndũ ila syaneenwa nĩ extensive. Na nĩenda tiambĩa namba ũkwĩa kana syĩndũ ii sya siasa na especially ateti aa masakũaa mũno mũno. Wĩthĩaa no na tasye same monkey but different forest. Mũsũngũ wa isi ũyũ. Ũsu nĩ mũsũngũ wa isi ũyũ. Yaani, i ngũlĩ no syo imwe, kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mĩtĩ. Nĩ mĩtĩ kana itheka, mĩtitũ, exactly. Ve kĩndũ kĩngĩ in politics kĩtawa political tethering. Na nĩkwatia Honorable Maanzo nũkĩsĩ. Vala ũkaa ũkakũnĩĩwa kakũlĩ, wĩsĩ nĩmũĩthasya ng'ombe. Ng'ombe ĩkoka, wamĩkũnĩa kakũlĩ no yova kĩtheko, ũkethĩa yaĩle ũthi to a certain extent. Na ndanamba kũlika a maũndũnĩ aa nenda kwamba kwĩa Maanzo kana nĩ kenda Ũkamba tĩtetheke, kĩndũ kya mbee, taĩle kwamba kũelevate Kalonzo above party politics. Nũndũ Kalonzo nĩwe ũkuĩte national flag ya kyaũ? Ya Ũkamba. Ĩsu nĩ advice namũnenga, my little three cents. Okay. Now, Maanzo nĩwe ũkatũtavya kana Akamba me kĩla vandũ. Na atũnenga his political arithmetics. But now, paya kwa ũkũni wa kula, nĩtwonaa the same. Namba isu. Namba isu nĩtũsyonaa. Nenda tambe kũka vaa Masaku. Masaku County, Machakos County. Machakos County nĩtĩsĩ kana Wiper yakwatie nusu ya members of parliament, na ala angĩ mathi na different, mathi na syama ingĩ tofauti. Kumaanisha kyaũ? Kumaanisha kana Machakos County ndĩ katĩkatĩ wa Ũkamba, nĩ divided, ve 50 ala meũsupport leaders angĩ, na ve 50 ala meũnenga Mheshimiwa Kalonzo kyaũ, soldiers. Nĩtũneewie Gachagua ayĩũngama asya, nĩ kenda mwana ũũ witũ ethe strong, nĩ ũkwenda kũnengwa soldiers. Foot soldiers. Foot soldiers. Lakini ndisyoka ĩngĩ ndikũlya, paya kwa formation ya Wiper, we have, tina foot soldiers ta Maanzo na ala angĩ me vau ma kũdefend kyama na kũdefend party leader, their party leader. Watata kũsisya siasa sya ũmũnthĩ, ũmũnthĩ, it is about interests. Siasa sya ũmũnthĩ nĩ about interest. History ya voting yonany'a kana Mũkamba akũna kura, nĩtĩkothete kũnenga kura sitũ syĩ na weekĩu wa wingĩ kwa ngalĩ ya mũtongoi wa Wiper. Ĩsu nĩ fact. Tiw'o? Lakini ũmũnthĩ tĩ front, party leader ũsu wa Wiper nĩtĩemetwe nĩ kũconsolidate Ũkamba, na nũndũ ĩla tĩnasyaisye Uhuru na Gachagua, nĩmanokie meeka kĩla yĩtawa mooka vamwe Mount Kenya. Mount Kenya, Gachagua reach out to Uhuru, a reach out to Martha Karua, a reach out to wethĩa na JB Muturi, all of them, they are speaking one language. Asu nĩ political veterans. Lakini vaa Ũkamba kwitũ ũmũnthĩ, we have some political veterans ala ona ũmũnthĩ ndĩsĩ kana Maanzo nĩmamaokeie. Nũndũ twĩ na andũ, people who have been in politics. Kivutha Kibwana, Kaluki Ngilu, we have Muthama Johnson, twĩ na Sonko, ũla ũmũnthĩ nĩneewie ena kyama kyake. Now, ĩkũlyo nĩ, Ũkamba, Mutua. Ve gavana Mutua na ala angĩ. Nĩmwosete ĩtambya ya kwamba kũconsolidate Ũkamba, nĩ kenda tie ngewa ya Ũkamba yĩthe yĩna i 4 million sitũ ũweta. Okay. Nĩwona? Nĩkwĩthĩwa, ketha nĩtĩ kũconsolidate, number one, Ũkamba taĩle ĩtha tĩineena one language. Na language ĩsu nĩ yĩva? Tambe kwĩta andũ onthe ala maitũ, kana Maanzo maoke andũ onthe ala ma Ũkamba methĩĩtwe ũtetinĩ, nĩ kenda onthe maneene kyaũ? The same language. Na Maanzo neew'a watala kũndũ kwingĩ, na ve kĩndũ ndeew'a wasya wenda kwĩthĩa Mũkamba, enda ũkamanthe kũla meũtataini, kana kũla kũũtewa taini. Naro. Kyu nakĩtaasya no ngela. Asya, wĩ ngelekany'o, kyo ngelekany'o. Yeah. Lakini mbona ndũnasya ĩ, wĩ Narok, enda ũkasisye hoteli ũla mũnene, ũisye kana nĩ wa Mũkamba. Nũndũ kĩndũ kĩla kya vata mũno nĩ ũtongoi waĩle kwamba kũempower andũ ala moo. Okay. Wĩthĩe andũ ala moo nĩ empowered. Kĩndũ kĩĩ kya Kĩkomba ĩ. Wĩminĩa. Kũta ndĩa ti viasala mũnini. Kwĩ kuma Angilia na kwĩ kuo. Lakini nĩtĩsĩ narrative ya kũta ndĩa ĩla tĩwetanĩaw'a nayo ta Akamba. Tĩwetanĩaw'a ta Kwani ũkasisya Akamba ala me Kirinyaga Road matesaa ndĩa. Anyway, nona kĩndũ kĩĩ kya Kĩkomba. Kĩndũ kĩĩ kya Kĩkomba wasisya, kĩla political leadership manasembete vu nũndũ wa votes ila syĩ vo. Interest ti kwĩthĩwa andũ ma Kĩkomba nĩmakwatiwe nĩ mathĩna kana ve kyaũ. Nũndũ ona wasya i factions sya Kĩkomba, nĩtew'a ve group ilĩ. Ve group ila already manekĩte mikakati ya nĩmeenda kwakiwa soko mpya, lakini ve group ĩngĩ na defy ya. Na syĩndũ ii waatĩĩa mũno ũkethĩa vena political influence. Nĩkĩ? Nũndũ ũmũnthĩ opposition nĩkwenda yĩthe yĩ command votes sya Kĩkomba. Government nĩkwenda yĩthe yĩ command votes sya Kĩkomba. Nũndũ it is Kĩkomba is a voter rich area. Na nũndũ wa kĩu, wĩĩthĩa, yes, Maanzo yaĩle ũtwĩa, nĩtinasembete vu nũndũ nĩtikwenda kũ consolidate kura syĩ vu, tiona nitonya ũtũfaidi. Na ĩsu tyo nzĩa ĩmwe ya kũtetea mwene nthĩ. Mana nĩtũnaendete kotini. Vatana na court order. Vatana na court order. Aya. Nĩtũnaendete kotini. Nĩ niko. Yes. Yes. Okay, na nĩmũnaendie kotini, lakini nĩwĩsĩ, twosa order. Na nũndũ wĩ lawyer nĩwĩsĩ maũndũ aa ma lifting the veil, ũkethĩa nĩwenda kwona kyo kĩ nthĩnĩ kya motive ya kĩndũ kyu nĩ kyaũ. Nũndũ wĩtetea mwene nthĩ, ndũũmũtetea nĩkwĩthĩwa ve kĩndũ wenda valoĩ. Ũmũnthĩ, Senator Maanzo ya represent ya Makueni. Yes. As a county. Senator. Na I represent Makueni as a county. Ve mũndũ wamũkũnĩie kura, na ũngĩ ũtaamũkũnĩa kura. Tiw'o? Na andũ asu ama represent ya the same. Onthe. Nũndũ wapisho ũla wanengiwe, ĩla walikile Senate, anengiwe nĩ kenda ama represent. So, syĩndũ ii sya kwĩ kũtetea andũ, syĩndũ ii sya excitement, syaĩle kwĩtha sitongoew'e nĩ interest yĩ vau nthĩnĩ. Nĩvaĩle kwĩtha na genuineness. Nĩndĩsĩ nesa vyũ, silikalĩ ve maũndũ ĩkũkũna na nĩkũkũna naĩ. Nĩw'o. Lakini o nayo opposition, o ũndũ ĩkũkũna maũndũ mayo nayo, yĩkũna o naĩ. Na yu mwene nthĩ esa ũtiĩlwa va? Mwene nthĩ ti ayesa ũtiĩlwa va. Mwene nthĩ atiiwe weka. Kũu esa silikalĩ nĩkũkũna naĩ. Yes. Opposition nĩkũkũna naĩ. Opposition nĩkũkũna naĩ. Nũndũ kĩla motive nene mũno nĩ interest yoo kwa every, yani kĩla kĩndũ nĩ interest yoo nĩ kyaũ. Asante. We, yũĩ. Ve vandũ ngwete kuwa mwĩngusya mũno, nĩvo ngwenda kũthi. Aũme aa melĩ maende kĩla mũndũ aketie kĩvĩla kwoo. Vai thĩna, vai thĩna, vai thĩna, yes. Nake ũyũ aĩte Kitui West. Nĩtĩkwĩtya kĩvĩla. Na ikwĩtya. Nĩtĩkwĩtya kĩvĩla. Na tĩikũmana 2027. Asante. Yes. Yu, nenda ĩ, nĩnũkĩte soma maũtũmani menyu. Mũsyaĩĩsya nĩnende maũtũmani ũndũ mũtũmĩte kwa wingĩ, mokũlyo na vamwe na mokũlyo na mawoni. Yu nenda twamba ũkwania ngea vanini. Ĩmwe kwa ĩmwe tũthi kĩĩmanĩ. Na twathi kĩĩmanĩ, nĩmũkwetye ũneenea ĩũlũ wa Gachagua kũkwatana na Uhuru kyaũ, president nũnamasũngĩie. President, kana kya mbee nĩ, nenda twĩthukĩĩsye ũneeni nĩ kenda wĩsĩthĩa tũineena ala mataneew'a ũneeni nĩmakwate kĩla tũũneenea. Kwoou, Director Kelvin, tũnengelelye ũneeni wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, Gachagua, na ĩndĩ President William Ruto. Maũneeni asu me vamwe onthe. Kwoou twambe kũmethukĩĩsya nĩ kenda tũneene, twambĩte ũmethukĩĩsya. Na niĩ ndacokire gwitũ Icaweri, na niĩ no ndĩrathikĩrĩria ground. Be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. They don't want politics. They don't want insults. They don't want. They want direction. Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wanashinda hapo mikutano wakisema ati Uhuru Kenyatta, rais wetu, hawezi fanya kazi na Riggy G. Mlijua namna gani? Yaani, unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo, ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Asante. Senator, President ũthyũmũĩe wĩa. Ve syĩndũ mbingĩ ũnaneenie na Kĩkũyũ, so ndineekie ĩsu, lakini nĩwĩsĩ ũndũ ũnaneenie. Enasya kana we esyokie kũya kwake Icaweri, kwĩthukĩĩsya ground, akwata kũtũ. Nĩtwĩsĩ ĩsu nĩ symbol ya Gachagua. Nũkũtũla mũtĩ atongoi ma kanisa, na ũndũ wa kũete ũtongoi ũla wĩvo, Gachagua ethĩĩtwe ayina wathi ũsu. Yu, mathiko aa ala ũweta. Yu ĩ, ano ĩneo kyathĩ coincidence ĩ, kana nĩtwaĩlĩte ikwasya kana Gachagua na Uhuru nĩmeneena na wasya ũmwe? Nũndũ Uhuru nũnaie ene nthĩ mũikasyoke ĩla mistake mweekie. Nũlikana 2022, mũyina wathi wa Azimio, Uhuru nĩwakanĩtye ene nthĩ mũno ma Mount Kenya mũikasakũe President Ruto. Na inake Ruto, emea mwĩsũngũ nĩakelele nyie nũlwe na andũ ala manza kũi. Nĩ namo vyũ, na nĩ vaa kũtũa. Erastus, ndomanya kana mosumbĩ monthe na mavinya monthe ala me ĩũlũ wa nthĩ methĩawa manenganĩtwe nĩ Ngai. Na mũsumbĩ nũnengawe wĩa nĩ Ngai. Na asumbĩ aingĩ twambĩĩe na Saulo, ĩvinda ĩmwe mũsumbĩ wa Asiria, makoka makavũthya kyu, kana ũkethĩa nĩmeew'a ta maneneva mũno. Na kwondũ ũu nenda kwasya Uhuru Kenyatta point ĩla ũnaneenie ya mũimũ na nĩ mũtongoi, nĩ kana kwĩthwa na ngwatanĩo na kwĩthwa na siasa syĩ na lũka nzeo, nũndũ mwene nthĩ ndatĩka ya mwiso nĩwe ũkaamũa, nũndũ kwĩthĩĩtwe na mĩumangano ngalĩko syelĩ. Aya, we mwene Ruto, yĩĩ Nyeri nũkwasya ndolwa na Ekũyũ ala mamũtw'ĩkĩthisye mũsumbĩ. President, na nĩũnda kũtavya keka ti Gachagua, nũndũ nayo ĩ siasanĩ, Ruto ndethwa asumbĩka. Lakini Ngai amũnenga Gachagua ĩvinda yu asumbĩka. Na mosumbĩ mokaa kwa itumi. Na we mwene o ĩla ĩngĩ waĩ Nyeri, nĩwaisye yu, nĩwatũngĩlĩile ndeto isu, lakini asya Nzaluo nasyo nĩ pumbavu. Na ndakwatana na mapumbavu meva asu. Naĩw'a Nzaluo ĩmwe akũlya nyie nĩ pumbavu namba siana. Yu kwondũ wau, wethukĩĩsya ũneeni wa Ruto nũkũmanya kana ĩla waaisye kĩĩma nĩwaaisye kĩndũ kĩnene. Na vau nĩvo kĩndũ kĩemee. Nũndũ ithyĩ tũnatũaa na Nzaluo. Na ithyĩ nĩtũnakũnaa kula mbingĩ tũkakũnĩa Raila. Kwĩ mo, yaani, Raila aũngamĩte ũsumbĩ. Andũ make 700,000 makalea kũkũna kula me nasyo. Makasya nĩwavĩtie na mailea ambũka. Makakũne kula. Yu kwondũ wau, endwa ũsu aĩ naĩ mwana woo masyaĩte na manamwĩkwetye, no mũndũ ũte woo, maimũkũnĩa kula. Kwondũ wau, ũneeni wa atumĩa asu, wa wĩthukĩĩsya nĩwĩsĩ nesa, anasiasa na anasiasa, Ruto nĩwaneenee kyanganya. Andũ aa monthe ndũnew'a mũndũ nũmũkũnanganĩsya moko, mamina ũweta ũu, na manaĩ kanisanĩ. Ũneevangĩthĩtye kyathĩ kĩnaĩ kĩnene mũno, kanisa wĩ vinya mũno vu kĩĩmanĩ. No kanisa ĩtũũendete nĩtĩsĩ ũũngamĩle va. Uhuru, siasa. Uhuru na Gachagua yu no twasye menene na wasya ũmwe. Ngũtavya Uhuru na Gachagua nĩ anasiasa oĩ mũno. Na nĩmesĩ nesa, ethwa meenda ĩnũkya silikalĩ ĩno, no mombanasya kĩĩma. Ũkethĩa vai mũndũ ũngĩ, vai mũndũ o na ũmwe ũnyuvwa na kyama kya UDA. Kamii kaikoneka ĩngĩ kĩĩmanĩ. Nĩkyo yĩla Ichung'wah manaendie Thika na mũsumbĩ, manoonie kĩndũ kĩnaĩ vinya mũno. Na yu ũkamanya nĩw'o, ĩla makathi Kĩkũyũ, wĩthĩe Ichung'wah ndanyuvĩka ĩngĩ. Yu vau nĩw'o wĩmanya kĩndũ nĩkĩendee nesa kũya kĩĩmanĩ. Na nĩnaĩ kw'o nĩnakwĩthukĩĩsya na andũ maku, nĩsĩ andũ ma kĩĩmanĩ mũno mũno na andũ ma viasala. Ũw'o wa ũw'o viasala syoo nĩsyaanangĩkie vyũ, na nĩsyo mekwatasya. Na nosyo syĩ kĩkomba kyukyu mũwetaa. Na andũ aingĩ ona Akamba na mbaĩ syonthe nikũnaa viasala kĩkomba. All right. Ĩĩ, kwondũ ũu ũneeni wa andũ asu, mo nĩmeekĩa ngwatanĩo. Nao ithyĩ naitũ Akamba, ngwatanĩo yitũ yĩva? Na Akamba ala mekwananga ngwatanĩo yitũ, meananga nĩkĩ? Na kana yu Mũkamba nũkamomĩĩsya ĩngĩ, kana maĩlĩte kwĩkĩwa kala kathithu, ĩla fridge yeekĩĩtwe, ala aũme mathi kũya Uganda, maĩlĩte kwĩkĩwa va? Akamba ala mateenda twĩthwa twĩ ngwatanĩo, ala maendaa makaya tũvesa vaya, na mũndũ avũna, atũka ũtũtavya. Kilonzo, Uhuru, Ruto na Gachagua, nĩweew'a ũndũ maneena? Eka nasye, Ũĩ weta kĩu ĩ, Uhuru na Gachagua yu, nũndũ ethukĩĩsye seneta yasya yu andũ asu nĩ oĩ mũno, na kĩĩma yu kĩneena na wasya ũmwe. Nĩ kana president atonya aineena ũu nũndũ nĩwoonie vaa kĩĩmanĩ ndivovota kĩndũ. Nũndũ wethukĩĩsye seneta yasya president ananeenaa ona ndanakũnĩwa makovi. Inenda kũya Nyeri, ayasya kana ndesa ũtia kĩĩma. President nũlikilwe nzeve nũndũ wa ngwatanĩo ya Gachagua na Uhuru. Ve syĩndũ ilĩ ngũeleetye vaa. Okay, endeea yu. Kĩvĩndĩnĩ kĩĩ kyaku ya kana Mũikũyũ ena Ruto. Na no wĩthĩe opposition ĩteesĩ no nĩmalilikanie. Tũnayona by election ĩsu. Ĩkethĩa kĩĩma kĩnaĩ na Ruto, ndethĩa anakwata win isu sya mbeenĩ ũnakwatie. Na syonthe ona syasyokewa vala MCA manaĩ, ona ũla Kariuki Karisi mongamĩtye, nũnavalũkilwe kĩvĩla kyake Ole kya Karao MCA. Nĩyũkĩte. But now, Ole Karao nĩyũkĩte. Wavatiti. So, ĩĩ no narrative mendaa kũ create, nĩ kana monethye ene nthĩ kana Ruto ndena kĩĩma, lakini ena kĩĩma. Number two, nĩnakũnengie mfano nakwĩa vai ĩvinda Ekũyũ mavĩtya president me moka kuma 1992 ũtalĩte, even 02 Ekũyũ mongamĩte na Uhuru, Raila ma support Kibaki na mamũnenge the rest of the country avĩta. 07 nĩtwonie Raila evalũkya Mwĩkũyũ. Twoka 2013, nĩwonie Raila esinda Mwĩkũyũ, lakini aĩ o na ka issue. 2017, nĩwonie Maraga e confirm kana sisyokewe ve na ũlũsani. O ila syĩndũ Gachagua ũtindaa eweta ũndũ makũnaa kura makosa ũsani. But 2022 twethĩa na mwanya mũseo wa kũthi electronic na syatũtethya. Nĩyo kĩtumi ũnonie vanaĩ na mwanya wa kũya kura. Number two, Uhuru ona akwatanĩte na Gachagua, ĩsu ona ti tisho kwa Ruto. Uhuru mwene last election nĩwonie etũma mbika vice wake, CDF, Bomas. Kĩndũ kĩtaaĩkĩka. Ona ndesĩ ona oyu ona manzo mathyũkĩte na Uhuru mũndũ. Na ũũ nĩ mũndũ wĩ katika system sya kũ make laws. Ai president no atũme vice CDF amũtwaa Bomas kwa election kana manipulate elections. Na kũka vaa twĩ mũndũ ũsu no kwenda amũkwate kw'oko. Kuma yasya Uhuru ndena moral authority. Na kwĩa, in fact, Kalonzo ketha nĩ mũĩ kwĩkwatany'a na Gachagua na Uhuru nĩ kwasya. Kalonzo nĩkĩ na mena kura sya Kĩĩmanĩ? Kĩĩmanĩ, nakwĩa Kĩĩmanĩ, na kura sya Kĩĩmanĩ, nakwĩa Kĩĩmanĩ tũkwambĩa kĩna Ruto. We have a case study tũnekie vaa ĩsona by election. Na syĩndũ isu natindie ngũtavĩtye vaa, na kĩtumi wĩw'aa ngũka vaa nĩmwĩaa nenda ũkũlya Mũkamba twone vaa mbee twĩokoe. Na siasa itũweta ũndũ nani witũ ũkũweta vaa Nicholas. Siasa it's about interest. Ve ĩkũlyo nakũlya tũtanavika debate-inĩ. Uhuru outgoing, twamwete vaa Ũkamba twathyũũka, uma ũthyũũka na Gachagua. Nĩ kyaũ ũtonya ũtwonia atwĩa kĩĩ nĩnamwete nĩ president? Lelũ wa Kibwezi. Eka, eka. Kau nĩ kaindo katiti mũno kwa ona syĩndũ ila Ruto ũtwĩkĩte so far in 3 years. No talĩ ũsu wĩ w'oka. Wasyoka wa Masakũ wĩtala syĩndũ moko syusũe ki ila Ruto wĩkĩte. Na andũ asu manza ũkwasya Akamba makwenda kwasya Akamba. In fact, Mũkamba w'onthe mũtongoi, akina Caleb, akina Kawaya, asu angĩ, asu angĩ monthe, ala monthe me katika serikalini. Ũsu mũndũ ũsu nĩwe wĩna interest ya Mũkamba at heart. Wĩna mwanya wa kũtũtongoesya suo na kũtũetea maendeeo. Tũetee suo. Syĩndũ sya ũnĩ twekane nasyo. Ati ũvoo wa, na Kawaya no amanengie example ya ngima yĩvĩe, na nĩwetwoye. Na ũkwasya wendeea, kĩvu kĩaĩ kĩũtheũka wetele. Ĩng'oi ya kĩthela wĩsoya kyaũ? So, Mũkamba ũla wĩ serikalini nĩwe ũkũtethya kyaũ? Ngũminũkĩlya nĩngwenda kwasya kana kĩndũ kĩĩ kya kanisa, na nĩ kĩndũ kĩna tei mũno. Na neethukĩĩsya kanisa, ndĩsĩ ve andũ amwe andokoi ma kanisa makwenda ũlekya siasa mũno kanisanĩ. Nũndũ wasisya nũndũ manza nũkũconfirm, matindaa kanisanĩ isu mena na syĩndũ isu, na nĩmo mendaa kumangĩa Ruto vu. Na Ruto manamumangie for 3 years akilĩtye. Ũikũlya ũmũkũlye tũkwambĩĩa, anokie vaa etwa kĩng'ei. Wamũkũlya kana nĩmo mananengie Gachagua ĩsyĩtwa ĩsu ya kĩng'ei. Nũkwelewa? Na wamũtia we andũ Akamba Ruto nĩ kĩng'ei na wamwĩta kĩng'ei. But ũnĩ aĩ kũsũngĩa. Maybe onake akwete kĩng'ei, ii ĩtw'ĩka nĩ debate, ndanena ũkuma. Nĩmo manambie kwambĩa Ruto na maũndũ syĩndũ singĩ. Tena kanisanĩ, ona wasisya ĩtina ũkwĩthĩa nĩ kanisanĩ kabisa. Na andũ ma kanisa makwala o kĩndũ kĩu. So, it is true, andũ ma kanisa masisye siasa ii. Ketha nĩ kumangana, ekai mwalĩse ngalĩnĩ kwanza mumangane kũu. Of course, kanisa nĩ part of the leadership, eh? Wind up. But eka tũsisye forum ila syanĩe sya kumanganĩa. But twendee na mbee, Ruto ena ground strong Kĩĩmanĩ. Kwoou Mũkamba ndũkakengwe na ĩvinda ĩtovika vau mbee, nĩtũkwĩsa kwona na twĩthi katika election. Asante. Na number two, Ruto ena ground ũinheritĩte ĩla ĩna ya Raila ya 6.9 plus ĩla yake ya 7.1. Yu oi twĩneenea anything, Ruto ekalĩlĩte 14 million votes. Kalonzo tũnene ũla waw'o. Nĩsĩ isu malembeta asu ũweta kana constituency isu ũweta, ĩmwe nĩ Ũkamba. Ũkamba. Nũndũ Ũkamba ya Raila kura mbingĩ mũno. Tiw'o? Kĩĩmanĩ. Mũsũngĩe. Kĩĩmanĩ Ruto ena kura ila wakwatie, akwatile kura, etha tinyie ngũvĩte 2.9. Enasyo syonthe. Million. Enasyo syonthe. Enasyo syonthe. Ũkambanĩ, ve andũ, kidogo, ve andũ manakũnĩa Kalonzo kura nũndũ ena Raila. Na Raila athi silikalĩnĩ ve Akamba ũnendie namo silikalĩnĩ. And that is a fact. Wenda ĩka tu wĩka research yaku. Nũkwatya? Ve Akamba manakwĩte Kalonzo nũndũ wa Raila. Na Raila endie amatia katika serikali. But andĩka kau. Ruto. Wetwa ũmwe. Mũkamba ũmwe. Ruto. Nũndũ wa Raila. Ũmwe. Wetwa Mũkamba ũmwe. Nĩ maingĩ. Onakwa nakuanĩte na Kalonzo nũndũ wa Raila. Na twakuakuanĩte ũu, lakini esa kwĩthĩla ve vandũ kwenda kwaswa. But number two, Mina. But number two, yeah, number two ĩsu ngũminũkĩlĩlya. Nĩ ĩsu. Wasya ĩ, Ruto, siasa syake vala wĩkũnĩte already, nĩwĩkalĩlĩte. Ena ground na nĩwĩkalĩlĩte 14 million strong. 14 million. 14 asyĩkalĩlĩte. Twetelete the new registration, and I can guarantee you, opposition yo kwona endesye na syĩndũ imendesye, makwata 3 million votes, makethĩa ta monie Ngai. Kũu Ruto wasya akasinda na kyaũ? At least 15 to 16. Ũũ Ruto akwata milioni 3 nĩ bahati. But opposition ndĩkakwata more than 3 million. Ona ndĩvikya opposition yonthe. Nĩko nĩ ũnengana tĩkasingĩva mũno itano. Yeah. Pe kĩndũ ngwenda kwĩkũlya ĩ. Na ve kĩndũ ngwenda kwongelela ĩ. Yes. Nthĩnĩ wa points syaku. Paa kĩĩ kya Uhuru ĩ. Nũndũ Uhuru nũkomanĩte na President Ruto. Yes. Shaweri. Yes. Akomana na Ruto State House. Ũkamwona. Yu andũ na ena andũ me silikalĩnĩ. Pe andũ matwĩkaa na anyanya make ta Kabogo, Lee, na mũndũ Kagwe. Asu nĩmawetekanaa maybe nĩ andũ manenganiwe nĩ Uhuru. Twĩ sure nesa, but nthĩnĩ wa makomano asu ma president, yes, na Uhuru. Na yu nĩtwĩona ĩngĩ president na Gachagua. Nĩ kyaũ kĩrathagia kĩendee vaa nũndũ andũ nĩmekwĩkũlya makũlyo. Ũũ no ũla Uhuru twamwonie State House maikũna round. Ũũ no ũla Uhuru twamwonie Ishaweri na Ruto. Na ĩno ũyũ vaa ũkwĩa Akenya, ma Mount Kenya, mũikasyoke kĩla mwekĩe 2022. Na mesũvĩane na andũ mena mũnuka wĩna Yes, sukali. Na mũnuka wĩna sukali, wĩna mũyo. Na politicians, sakui leaders, kana na politicians. Yu nĩenda tambo retrace back tĩthi ĩla Uhuru weetasyo president. Waokeie Ruto. Ketha ve kĩndũ nũkĩte kũrealize, nĩ kĩndũ kĩtawa deception in politics. Na nĩthĩiwe nĩwetete kuhusu kĩndũ kĩtawa political tethering. Political tethering nĩ ĩla wĩthĩaa ve mwanasiasa wakũnĩiwe kakũlĩ vandũ aekĩwa kĩtheko wĩthĩe atonya kũthi to a certain extent. Na atata kũsisya Uhuru, nĩwe waete Ruto ethĩwe e mũnini wake. Na amũete ethwe e mũnini wake, mooka ma differ the second term. Na oosa mũndũ wĩtawa Raila. Na oosa mũndũ wĩtawa Raila, eekĩa support yake kwa mũndũ ũkwĩtwa Raila. Na nĩmaemiwe nĩ kũvikĩĩsya kũtw'ĩkĩthya Raila president. Now, ĩkũlyo yĩla nĩ nayo nĩ, ũmũnthĩ, mwananchi ũũ wĩ vaa nthĩ, nũndũ ndata kwĩthukĩĩsya atongoi aa twĩ namo, ndikatise kwĩw'a maiweta ĩũlũ wa ũ mwene nthĩ. Tata kũsisya Uhuru, nĩwasya vena perception kana Uhuru, ĩla waendie State House, na ĩla matembeete, nĩ immediately after, nĩtoonie andũ manyuviwe kwĩtha me CS, na andũ maĩ close confidants make. Ũmũnthĩ nĩenda kũkũlya Maanzo, he is a strong supporter wa Kalonzo. Tikwona Kalonzo athi State House na aumaala after one month, tiona Maanzo anyuvwa kwĩtha CS. Perception ĩla tũkwĩtha nayo ithyĩ nĩ myaũ? Nũndũ ũmũnthĩ, nakwĩa, kwa siasa nĩkwĩthaa na ũvũngũ mwingĩ, political deception. Maanzo nĩew'a avanga leadership yumaa from kwa Maũsumbĩ monthe. Maũsumbĩ onthe na maũtongoi maumaa kwa Ngai. Na nũndũ maũsumbĩ onthe maumaa kwa Ngai, wĩthĩaa mũsumbĩ mũseo, mũsumbĩ mũthũku, onthe maumĩte kwa Kwa Ngai. Na mayetwe nũndũ wa itumi. Makĩtaa ũvĩndũka. Mayetwe nũndũ wa itumi. Yu yĩmaanisha Maanzo nũkwĩtĩkĩlana kana Ruto ũmũnthĩ nĩ president, nũndũ Ngai nĩwavangĩĩe Ruto ethe president in this time. Kwa ũndũ Saulo wavĩndũkie. Na yu nũndũ ketha, that is the point. Nĩenda kũkũlya Maanzo kĩndũ kĩmwe. Akamba maasya ũla watwaa inyia aku nĩ weũ. Tiw'o? Maanzo nũtonya kũthi kwa Ruto aketĩsye andũ ma Makueni maendeeo, nũndũ nũkũrespect Ruto eekĩiwe vu nĩ Ngai. Ĩsu nĩ ĩkũlyo ya mbee. Nĩneew'a my brother vaa aiweta ngewa ya numbers. President Ruto ena numbers. Lakini ndimũkũlya ĩ, Ruto ena numbers arithmetically. Nũndũ naisye ene nthĩ ũmũnthĩ they are more informed kuliko 2022. Ene nthĩ, na nĩmwonete kwĩna initiative itena political appearance. Number one, nĩtũwetie ĩũlũ wa maandamano. Leaderless, partyless. Aya, nĩtwonete kĩndũ kĩĩtwa Tuko Kadi, initiative ya youth, ma youth, yeah, by themselves. So, kĩla tĩkwĩkũlya nĩ, mo andũ aa meendeea na kwĩkya ngundi, lakini maĩtie ũla mwene nthĩ va? Vaaya nthĩ. Ĩĩ. Na mamũtia vaaya nthĩ, wĩthĩa yu nĩmaekie kũkitĩa ũla mwene nthĩ, maũkitĩe interest. Na interest syoo ila meenda kwĩtha nasyo vaaya kwa siasa. Ĩĩ. Ũmũnthĩ eka ngũtavye, if Kalonzo nĩwalikile kwa silikalĩ, I am sure Maanzo ndetha ineena ũmũnthĩ ũndũ ũkũneena. Thank you. Kĩndũ kĩla taĩle kũkũlya ĩngĩ. Maweta ũu. Na eka my brother vaa nĩmwĩe, the reason, kĩndũ kĩla kĩũtuma ene nthĩ metha mena woo mũno nĩ kwĩthĩwa president ayĩtya kula sya 2022, maũndũ ala waweteie ene nthĩ, maũndũ asu maĩ kwĩkĩka. Nũndũ nĩtwonaa nĩwaisye nũkwenda kumya mwene nthĩ kuma nthĩ, amũete vaa ĩũlũ. Narrative ĩla wookie nayo. Na tĩkeka evaluation. Na we mwene ũtindaa aitũngĩlĩĩla ayasya, 2027 tĩkeka kĩndũ kĩtawa evaluation ya waete kyaũ. Ve ũla ũkasya akaete matusi nthũngĩ nima, ũla ũetete maendeeo. Lakini mo ene nthĩ, why are they agitated? Nũndũ ketha ene nthĩ nĩmeũthũkũmwa nesa, maitha na reason ya kwĩtha me agitated. Kĩla ndonya ũkũlya leaders nĩ, yeah, nĩtũtonya kwamba kũekana na political rhetorics ino, tĩkamba kũsisya syo interest sya ene nthĩ. Nĩ syĩva? Asante. Yu atongoi, andĩka vandũ Kilonzo, nũndũ wa masaa, tafadhali nenda ũsoma feedback. Okay. Wetha wĩna kĩndũ ũweta, kwa ndaya, note down, eh? Nũsawe wĩthĩa wĩkĩweta. So, atongoi, twaneena o mũno maũndũ maingĩ, enda twambe kwĩwa nake mwene nthĩ, we yasya ata? Kĩla tũendee na kũneenea vaa, nĩ kĩndũ kĩũmũtethya ĩ, kana vai kĩndũ tũendeesye? Nenda twĩw'e easya ata? Mũsyaĩĩsya nĩngwathie nĩngũsoma maũtũmani maku, na nĩngwosa simũ syaku. Kũu namba ya simũ kwa ala mwĩthukĩĩsya radio, ala ma TV na online, nĩkwatĩte mwene namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku, nĩ 0792792553. Ĩsu nĩyo namba ya simũ. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩe maũtũmani na Facebook. Nenda kwambĩĩa na mũndũ ũkwĩtwa Prince Tony Mũtũa, asengethesye Honorable Maanzo, na akomana nake vau nza wa studio asembete avike ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ũsu mũndũ wa kwona ũkĩte kũu. Naketheka. Kale na kakulu kake. Ai, kĩu nasoma Kĩkamba nĩ primary. Kale na kakulu kake, easya Kathiani kura nĩ kwa Nicholas Muli. Ĩĩ. Bonnie Ben, easya savalĩ kuma Wote Makueni, thĩna wa andũ ma UDA no ta mambaa kũthi vandũ sukulu makasomethw'a ũndũ mũndũ waĩle ũkengana. Mteule mpenda amani William Ruto two terms, tavya Maanzo asisye Mutula katika ũthũkũmi wake before tũkũlye Ruto ekĩte ata approximately 8 billion to 18 billion kĩla gavana nũkwataa mbesa isu, gavana atũmĩte mbesa isu ata? Nake mũndũ ũngĩ ũnwĩtwa Kelvin easya, salimia Nicholas Muli sana, kudos to him. We are eagerly waiting for him Kathiani. Nake mũndũ ũnwĩtwa Eric Umani Wiper, Erastus kethesye atongoi asu, na ĩndĩ na wĩtavya Joseph Kilonzo, sisi nĩwĩ ndio Sifuna. Oh, sisi ndio Sifuna na tuko kadi, na wĩ mũtavya, na wĩ mũ, okay, ndinakuelewa Kĩkamba kĩu kyaku. Na ĩndĩ mũndũ wĩ graphics, Joseph, Joshua, tengeneza hiyo maneno. Steve Kainya, hello Erastus, salimia hao viongozi, sisi kama Gen Z, how can we trust IEBC while it's not independent? Kama chairman ana resign na kuogopa, convince us to trust that process. Nĩ chairman wĩva wa IEBC ũ resign? Vai chairman wa IEBC ũna resign, eh? Inayo rumors. Eh? Inayo rumors. Refer this guy who Maanzo mane raise ya the Oh, anena CEO. Yes. Marjan, Marjan, Hussein Marjan. Marjan. In short, Kalonzo, ũya kura mwana witũ, vai ũndũ mekwĩka, tumechoka kuibiwa tangu 2007. Yeah. This time round, by all means, Kalonzo should make it to be president by force, by fire. Niite Steve Kainya, siku zote nitaitika hapa Outer Machakos Super Center. Manoto ya Kalonzo oye kura. Yeah. Bwana Senator, leo usijaribu kudanganya, please, tumechoka. na uongo umekuwa unadanganya, tumechoka. Okay. Sya John Kelly ya siu. Nake mũndũ ũngĩ amũkũlya, "Ulidanganywa ukiwa na nani?" Okay. Vau makũlanĩtye makũlyo. Honorable Manza wa Super Senator Obadia Mutisya, nake ũsu ĩnasoma. Benedict Mbithi Ndũngi. And Kelvin, Director Kelvin, mbĩe graphics, asisye ũndũ ũsu wĩ vau, nĩ kenda ũsethĩa nĩwaseũvya. Sawa sawa. Mũtiso kana Benedict Mbithi, ũtũmani wake ũnambaĩa easya, "Twenda atongoi ti syama." Erastus Kethia, Nicholas Muli sana, no ĩmũtavya savalĩ ya Kathiani yambĩĩe nũndũ mwĩĩtu wa vaasa asunga asyaĩtye sua Kethia Senator na Mheshimiwa vyũ, twenda ũw'o wa maũndũ yu. Mũtiso Julius from Minnesota easya, "Ngũlĩlye Manzo ati anasema," hiyo si ya huku. Kĩu ti kya vaa. I heard Gen Zs from Ukambani demanding, aha. Benedict, sio nasoma. Development of a tribe and party. Ũsu etawa Kaikale. Opposition yakwatana nesa, vate kũemanwa kana kũtilĩkangana, kura isu ikakũnwa ta sya 202. Ruto ataenda home kama vile Moi alipelekwa home na Kibaki. Aya. Nzioki Lua, Erastus kwa kũlya Manzo. Kũlya Manzo anaĩtie Kalonzo Kathonzweni sokonĩ wa kelĩ nĩkĩ? Na maneekie ũtwanangĩa ndũnyũ nĩkĩ? Na mavinga malelũ masoko. Tũkaa soko kwa mũkũlye ati, we, lakini seneta nĩwakwatya kĩla ũkũlya. Aya, Manzo mwa, ũsu nĩnĩsomete, so, we, vaa andũ aingĩ mekĩte ũsyokeleela. David Mateli, Erastus Kethia atongoi asu, kĩla kĩngĩ tavya Manzo, Monday mena Mheshimiwa Gachagua, mena Mheshimiwa Gachagua, maneenie syĩndũ itatonyeka. Number one, Kalonzo e wa Kamba, mavika kura 4 million akanewa ũtongoi wa United Opposition, kĩla nĩ kĩndũ kĩtatonyeka, ndiĩsilya kana nĩweeiwu. Gachagua atavya mwene nthĩ Ruto, ai, mwene nthĩ Ruto asya Kenya ve fertilizer wa NCPB na vai kĩndũ, ũvũngũ mũthei, fertilizer yĩ kĩla vandũ. Na Gachagua nowe waisye Ũkamba vai kura, tũina shares silikalĩnĩ, esũanĩa syumie vayu. Matavye yu twĩsa kwa atongoi, lakini ti kyama. Mũkamba yasya two term. Nĩ David Mateli kuma Mbooni. Okay. Nenda ũsoma maũtũmani atatũ Facebook nĩ kenda nĩthi YouTube. Ve mũndũ wĩtwa Samson Musyoka, yasya ngalĩko sya Isilii e nthĩnĩ. Na akasya Erastus kwa ndaĩa, ndavĩsye seneta wakwa Manzo, makatavye ngomba yitũ Kalonzo Musyoka, ũteti wa Ũkamba nĩ nĩtũtwaĩte nesa, na athi kũla kwĩ mbaĩ ila ingĩ syĩ na kura mbingĩ, akamanthe kura. Ũkamba no mbĩte anini, ta dash, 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 akamaweta masyĩtwa. Kalonzo tũkamũnenga 99% kula vate nzika. Okay. Ũtũmani wa mũthya nĩ kenda tũthi ngalĩko ya YouTube. Erastus kwa amba ũkũlya Manzo ũndũ mavangĩte Akamba after 2027, ethĩwa opposition kana Kalonzo makosa ũsumbĩ, kana tũkaendeea kwĩkala nza yĩngĩ myaka 5 yĩngĩ. Mũtavye aeke kũmena analyst nũndũ wa free advice kũla kwĩ Akamba. Kĩngĩ mũkũlya confirm kana Mwala ve kĩw'ũ kĩngĩ kyaetiwe nĩ Kawaya na MRI Mũtitũ ya Mũtitũ by Nimrod Mbai. Nĩkwatĩ ala mũno andũ ma TikTok na mĩtandaonĩ mwĩwie Mbai ayaelesya MRI nĩ kyaũ. Nĩ mũtũngi mwatũ. Kĩu nĩkyo kĩtrendĩte. Okay. Eka tũthi kwa YouTube, eka nĩthi kwa YouTube na ndisyoka inose ilĩ itatũ kenda imwe itano na ndiosa simũ kwa mĩtũkĩ. O maũtũmani mavũthũ, ndisosoma onthe. Nenda ũsoma maũtũmani mavũthũ. kwĩsĩla ngalĩko ya YouTube. Eka yu nose motũmani asu. Okay, nĩmambikĩa yuyu. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩe na mũndũ ũkwĩtwa twata Titus Konzi, asekethya manzo, twasoma ĩmwe kanthuni, na ũyĩmũtavya Kilonzo ndakese ili kwasya Akamba tũikwenda, ndakasye Akamba tũikwenda andũ take Ũkambanĩ matongoew'e nĩ ĩvu yo oka. Kilonzo anasema yeye amepotea njia kama Ruto. Hapo umeongea vibaya, hapo mwisho sitasoma. Haya, Erastus kwa kũlya Kilonzo we aendaa ũtee na kĩla kĩendee nĩkĩ? Kwa mũkũlye kana kweli we ta Mũkenya eona Kenya yĩendee nesa. David Mutinda, watching from Bamburi, Mtambo, Duncan Musili, Daniel Mbevo, kwani, okay. We Kilonzo aneenea kyaũ? Ũkona kĩla ĩvinda ai support ona syĩndũ ila nthũku sya silikalĩ, Frederick. In 2022, Ruto said IEBC does not vote. He concentrated on looking for votes and won. Let opposition do the same. Na ũmũnthĩ president asya kana 2022 andũ mayaminĩa kana akasinda, ĩndĩ Ngai nĩweekie mũvango, na 2027 akeeka mũvango o ũngĩ. Aya, sawa. Nyie numĩte Kauĩ, Kitui, na ivandĩ nĩ mbingĩ vaa ovisinĩ wa ivandĩ itembose, na andũ no maendee na kwĩyandĩkĩthya ivandĩ na kura, na kũu kwa opposition, na kũu nĩ kwa opposition. Nĩ vaa Katheka, Kauĩ ward, Kitui West. Ũsu asya kwĩ kura itembose. Kũu ũla mwandĩkĩthisye vau ĩndĩ mũkose kura. Erastus, two term is unstoppable, Jacob Mwangangi. Ketha mũyamanya mũndũ ũla wĩ ũvũngũ katĩ wa. Okay, ũsu nĩ ũla nzomie Facebook. IEBC verification portal, nĩvo ũcheki verification details. Ithyĩ ta Akamba ma Kitui tũtambũaa mũtongoi ũla ũkũete maendeeo, ĩndĩ ti ngewa sya mũndũ witũ. Okay, opposition mwa kĩla vandũ mwathi nĩ Ruto this, Ruto that. No tũtavyei, twamũsakũa mũkatwĩka ata, ĩndĩ ti Ruto, Ruto everywhere. Kalonzo tosha. Mount Kenya is opposition. Raphael Kioko, sisi ndio Sifuna presidential candidate, youth for youth. Ũsyetwa Daniel Mutisya. Aya. Ndatĩka 2 nĩthi ngalĩko ya 2:35. Aya, Erastus tavya Kilonzo vala Kenya ĩvikĩte, ona Maanzo akaũngama na Ruto vate ũng'ei, ona Maanzo nĩũsinda Ruto. Ũsyetwa Robert Kĩmũlĩ Mbovu. Aya, ũsu etawa David Mutinda, nake Robert Kĩmũlĩ Mbovu yasya analyst wa ũmũnthĩ akũnĩte syĩndũ nesa mũno, atekwĩkĩa ngalĩko ĩmwe, ũndũ analyst angĩ methĩawa mailyĩ. Kudos. Maanzo ndalea kũsũngĩa ĩkũlyo ya analyst aete ngewa ya kura sya Ũkamba na Ekũyũ. Oh, easya nĩwalea ũsũngĩa. Nakuru County tuko wengi sana, ũsu wĩ Mũkamba wĩ Nakuru, etawa James Muli. Ave ũngĩ ũkũnaa simũ wĩthaa Eldoret, Uasin Gishu. Erastus, tavya Kilonzo ngewa ya Gachagua no ta ũndũ Ruto wetaa Raila mchawi, kwoou ndakatũtũe vau atĩ Gachagua aisye kyu nĩkyathelile. Oh, ũsu asya kura, na siasa vai ũndũ na vai ũthũ. Na asya kura, kana siasa dynamics nivĩndũkaa, kwoou asya kĩu nĩkyathelile. This guy is speaking a point, but Maanzo hataki kusikia. Nĩ mũndũ e Nicholas Kennedy Mwilu. Aya, maũtũmani meana ata? Atatũ. Erastus kwa kũlya Kilonzo, yĩla Ruto na timu yake ĩkwĩnũkwa nĩ opposition ĩno meũmĩvũthya, oou we ta supporter wa UDA, akathi va na akeya andũ ata menũka, tondũ ũw'o ũla wĩvo nĩ kana makenũka tene vyũ, UDA? Kalonzo nĩwĩsa ũsũngĩe ĩkũlyo ĩsu. Silikalĩ ũũ wa Ruto na Kilonzo nĩ fake. Kilonzo, ve cousin waku kĩng'ei. Ale, nĩ ĩkũlyo ũkũlĩtw'e. Akekwa ũu nĩ Ruto wasya ata? Ewetela ngewa ya kũathwa. Na ũneeni ũsu nĩwakwatĩkana. Clip ĩsu ĩtũmĩthaũka oyu. Mwaisye tũtũmĩete. Nĩ na director Chap Chap wĩtawa Kelvin. Nĩwamĩkwata. Kũu ũtũmani wa mũthya, ve mũndũ ũkasya, Erastus tavya Kilonzo akavĩndũkĩa kyambĩonĩ ta mbili. Aya, tũtambĩte ũthaũka ũneeni ũsu, maũtũmani mavũthũ kwĩsĩla 23915, nĩ kenda nose simũ vanini, nĩona masaa maitũ masembete mũno. Maũndũ nĩmo meo maingĩ ũmũnthĩ, kũu nĩ kũũmĩanĩsya naitũ maũndũ meo maingĩ. Lakini tũtate ũndũ vatonyeka wĩsĩthĩa twamina past midnight o ndatĩka nini by saa 6:10 tumale. Ũkambanĩ nĩ Wiper Dam, ndanaweta ĩsyĩtwa, nĩenda Akamba manye kana Maanzo nĩ mũtongoi nĩ wa mbua, Kĩatũ aka Kalesta kuma Kibwezi Nyayo. Please Maanzo, tũngĩanĩe Akamba moke silikalĩnĩ twone maendeeo na seneta eka kwasya andũ please. Ndanaweta ĩsyĩtwa nĩ Willy kuma vaa Mũtitũnĩ Masakũ. We Kilonzo eweta ground yĩva, alafu ũitavya Maanzo atavye Kalonzo, atavye ithyĩ Akamba akatũtethya ata avĩta. We Kilonzo eweta ground yĩva ũsu nasoma. Please mwambie Maanzo wangoje 2032 hata yeye ni one term ni Man J. Mo atũi makaĩwa ĩndĩĩ, nũndũ ndinaũkwatya vau yasya ata we. Erastus vya aũme asu maisa campaign, matw'ĩka atongoi up bottom. Wasya ata? Mwĩandĩke kĩndũ kĩtheu kĩwĩsomeka nesa. Ruto two term, Patrick Kibwezi. Naitwa Susan from Makueni. Nĩ Kennedy Mwasya kuma Matuu ya Taa, lakini kwa oyu nĩ Thika kũu no one term. Caleb Kawaya Mũtuse me silikalĩnĩ, no manengawe kĩndũ makaete Ũkambanĩ. Kilonzo clear. Erastus kethya Maanzo mũno, iwe mwĩakilye na okie vaa tũneene. Aũme asu angĩ matongoiwe nĩ mavu, ndio maana unaona, hapana, we wacha bwana. Iwambĩĩa ila syĩndũ president ũnaneena. Mũtangasi nĩkwĩa vau ve andũ makĩtaa ũkũnĩa Kalonzo mavava na makwata ivĩla mayũlwa nĩ andũ kwoou malike vala ve mũsumbĩ twone maũseo nĩ Patrick Kibwezi. Nĩkĩ opposition leaders matwaa siasa kanisani? God will punish them for using his house as a political ground. But atongoi onthe ma siasa, ona ala ma silikalĩ, nĩmakũnaa siasa kanisani. Na twĩ na records. Mwa tũtwĩkailĩle ngalĩko ĩmwe, tũkasye opposition kana silikalĩ. Twasye atongoi onthe ma siasa nĩmakũnaa siasa kanisani. Please, Maanzo, tũngĩanĩa ũsu nzomie, mũndũ ũsu wa Ruto aekie kũkenga Akamba. Uhuru atiie ĩtiele vanini, asya thwake, atiie thwake ĩtiele vanini, aemie kũmina nĩkĩ? Nĩ mwololo ngalĩko sya Masakũ. Aya, maũtũmani elĩ, kana ongelewe mavike atatũ kwa mĩtũkĩ. Huyo mwanaume ako na t-shirt ya blue anaongea vizuri sana na Yasya Jose, neena nesa mũno. Nĩ saa ti t-shirt. Kami Ũkamba kayũka ona vanini, kĩthũku tavya Maanzo malĩse kĩĩma mbola nĩ kĩthaũkaa na mayĩkũlya we Ndindi Nyoro e ngalĩko yĩva, sũvai tũũmĩw'a mbaitũ nĩ kĩmĩu Masakũ. Wa mũthya, we have so many parties in Kenya. What is that strategy Wiper Party will employ to ensure that all the 4 million plus votes are in one basket? This is completely impossible. Senator nũĩsaitha ũsũngĩa kĩu. Aya, nĩenda kwosa simũ yu, twose simũ Kelvin, ti sawa, tiw'o? Nĩkenda tũthaũke ũneeni ũsu. All right. Oh, nĩtũmĩa kamera ĩno. All right. Aya. Nenda twose simũ, namba ya simũ nĩ 0792792553. Kwoou wakũna simũ, theesya wasya wa TV yaku kana radio, nĩkenda tũw'ane nesa. Ndavye umĩte vaa na wĩtawa ata, na ũithi straight to the point. Etha nĩ ĩkũlyo ũkũlya kana nĩ woni wĩ naw'o ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kwoou ĩmwe kwa ĩmwe twose simũ, ndĩsĩ kana wĩna mũndũ kĩsevenĩ. Hello, mũtongoi. Wakũna simũ neena tafadhali, tũsũvĩane, tũsũvĩe masaa, nĩ saa 6 kamũndĩlĩ. Masaa maitũ nĩ masemba mũno. Nĩtũvanĩwe kumaala, lakini nenda twose simũ kwa mĩtũkĩ, Kalonzo Musyoka Tosha 2027, Onesimus Kalisa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Aye, ndiwa mondo. Ndiwa mondo. No mwiwa. Hello. Aya, aya. Kunetela vaini kidogo. Twĩ sawa sawa. Aya, ve namba ũsoma ũtũmani. Aya, vaa ve na ũtũmani ũmwe wĩ vaa. Erastus, ngethesya atongoi asu, nĩenda ũndavĩsye Kilonzo kana ndambũka ya alternative government Makueni naĩ mbaĩlu mũno, nĩnaĩ vo na mbaĩ ya Mũkamba, mwa nĩnalĩle mũsumbĩ ũyũ wĩ vo vyũ. Seneta Maanzo no aĩkĩĩthye ndeto isu kana Doctor Stephen Kalonzo Musyoka akakwata kura syonthe vaa Ũkamba, mbaĩ ila ingĩ Kenya onasyo syaasya ũu kana Kalonzo nowe ũtonya kũokoa Kenya. Ũsu nĩ Mheshimiwa Kyalo Mumo, MCA mũsakũe wodinĩ ya Tulimani kũya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, aka Mwene Masinga. Aya, twĩseũvĩsw'a simũ, nose maũtũmani angĩ o manini, nĩ kenda tũseũvĩsw'e simũ. Ve mũndũ ũkwasya kana 2018 Ruto alikuwa kama deputy president. Senator Maanzo is right, Kalonzo for president, but those other guys are not talking like Kambas. Nĩ Ndolo Kĩthũka, nĩ vaa Dandora, Erastus na Maanzo, kĩla ngwona nĩona, mbona ndiũkwatya vawe? Okay. Ũsu enda ũtethyo. Twĩ sawa? Ni Simon from Machakos, ambia huyo jamaa wa UDA hakuna kitu Ruto ametufanyia huku. Hashtag one term. Aya. Simu si sawa sawa? Kelvin? Twĩna simu? Hello, Mũtongoi. Wakũna simu. Hello, hello, Mũtongoi. Yes, sir. Hello. Hello. Ndiũmwĩw'a wa speaker. Wasya wake ndiũmbĩkĩa. Hello. Hello. We? Ũmũnthĩ ko vena thĩna wa mĩtambo kana kyaũ? Wasya wĩ sawa? Aya, twose ũngĩ. Nĩenda kwĩw'a andũ ma simũ mwĩasya ata kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Hello, Mũtongoi FM huku side za Kibwezi, Kitui, Kabati, sawa, nĩtũũmũthĩnĩkĩa. Andũ ma Mũtongoi FM 103.3 Kitui, 100.2 Makueni. Uliza Kilonzo, hiyo project ya student from China University ndio inatumika aje kuwa project ya kujenga soko unless kwa nchi yako? Okay. Nĩtawa Peter Kĩthũku, mũtaalamu ũsu waku. Hello, Mũtongoi. Erastus, yei. Mawĩo wa Tito watinda ata? Nesa vyũ. Ĩĩ. Ngethesya atongoi asu. Ai, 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 ai. Mawĩo wa Tito nĩ wa credit, tiw'o? Jaza salio lako. Aya, nenda twĩw'e simũ na Kelvin wĩmbumĩsya echo, wasya wakwa wĩkwo. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Watinda ata? Nesa, wĩ mũseo? Nĩ mũseo, wĩtawa ata, umĩte va? Nĩtawa Susan from Makueni. Nĩ Susan, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ngwĩa ĩ. Ĩĩ. Nyie ndĩ sawa, neethĩie Kalonzo wa Musyoka. Na ndĩana neethĩa Kalonzo wa Musyoka. Na nde kĩndũ aatw'ĩka Ũkamba, na nĩtũkwona Ruto nũtw'ĩkĩte maũndũ Ũkamba. Na mũndũ ũmwe ũsu wĩna t-shirt ya mbuluu ndĩseta wata nalika neethĩa mwende enene nesa no kamũtila. Etawa Kalonzo. Tavya, tavya Maanzo ĩ. Hello? Ĩĩ. Wĩ atĩ Erastus? Ĩĩ, wasya tavya Maanzo kyaũ? Kũtavya Maanzo, Ũkambanĩ nĩ two term na tumeamua nĩ two term, tũyĩkengwa ĩngĩ. Okay. Nĩwamwĩw'a. Asante. Nongelesya mũndũ ũmwe ũsu na t-shirt ya mbuluu vuvu. Etawa Jose. Ĩĩ, ngethya Jose mũno, ũmwe akethwe nĩ Susan, na ũmũnenga namba yakwa, ũmwe aume kĩteseni, engũnĩe. We. Asante. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũmwe nĩ, ũya Maanzo nĩ two term. Amanthe kũla akavitha sula ũsu wake. Oh. Asante. We. Kalonzo no mala wala ũkumya namba ya ũsu we. Hello, Mũtongoi. Hello. Yes. Watinda ata, o mũndũ ĩ mawĩa wa Tito nona nĩwasyokethya. Ĩĩ, nasyokethya ndiĩsĩ kyaũ kĩthũku. Karibu vaa ĩkũmbĩnĩ, ĩndĩ yu tũtavye. Vau twĩ na mũtongoi umĩte Kathianĩ. Ĩĩ. Kũu nĩkw'o kwitũ. Ĩĩ, ndũmwĩe kwitũ ĩ vaa Ngĩĩnĩ mĩtavonĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na no wene thĩna ũla twĩ naw'o wa lelũ, ve kĩao kĩla kyooĩ kyavalũkile ngalĩ yooaa mwanake vaa, na kĩ na myaka 10 na kĩndũ lelũ ũsu o wakawa. Okay. Yu kĩĩ kya kĩĩmanĩ. Gachagua na Uhuru makwatanie. Ĩĩ. Kĩĩma ĩkĩnzaanĩasya nũndũ ndinesa ĩw'a maineena nĩkyo ũvoo wa syama. Lakini tooka kũu kwitũ Ũkamba, i syama nĩambĩĩa ĩwa, aiee, nĩtĩsĩ wa ivaĩ. Yu kĩu ndiona kyaĩlĩte kũu Ũkamba, ndĩkale ta Ekũyũ. Ĩĩ. O na kau vaa Kĩkũyũ ndyĩsĩ Uhuru no Gachagua makekalany'a ata, nũndũ Gachagua ena andũ, ena kyama kyake, na Uhuru ena kyake, ũkwenda kĩndũ o na ayũmbe. Vau vakemba ve wevika. Ĩĩ. Na Ekũyũ ano ala amwe nĩmatonya enda metũngĩanĩie mambĩĩe ũtony'a sarakasi ila matonisye ĩvinda ya Kalũkĩ wa Ngilũ. Okay, minĩĩa yu. Kwoou ndiminĩĩa nĩasya ĩ, syama ii sya Ũkamba sieke ũmondo, nĩ syama ta kĩĩ kĩngĩ. Ĩĩ. No nĩkenda no nĩtwĩkwĩtya kula, matatw'ĩka twĩtya kyama kĩmwe. Tĩĩkĩĩwa andũ athũku, Asante. Tũkomasakũa, ĩĩ, na tĩteũmenda kĩ kyama. Kwoou nĩasya syama syũke mbingĩ, lakini, okay, tĩndwa tĩsĩ mũsimamo nũmwe. Noingethesya vwana ũsu wakwa, noimwĩa atĩ mweteelete mũno, nengĩ andũ nĩneew'e ineena ndeto nzeo na itonya kũtethya mwene nthĩ tĩ. All right. Aya, twose simu ya katatũ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ tũmine. Naw'a mũndũ nĩmo me o maingange, ĩndĩ nengĩ ti o maitũ onthe. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩtawa James Mũlinge. Ĩ, Mũlinge umĩte va we? Numĩte vaa Mbooni. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Kĩtũndũ. Ngethetie maandũ na atongoi asu onthe. Maketheka. Kĩla ndũnoneena ĩ. Nĩkwatya 0, tai 2012. 07 ũla wa Ilovi woni ũndũ kwailye. Nona atongoi ano yu kĩla makwetye. Ĩĩ. Nũkavila. Ũkavila. Ĩ, kĩla mũtongoi aũngama akaneena kĩla kyake. Oyu 2022 tĩikũna kula ĩla ĩngĩ. Kĩla mũndũ aũngama, nũlikana ĩvinda ya Uhuru na Ruto. Mayaĩ monany'a mwĩw'a wĩ nthĩ. Maũkita, maũkita. We Uhuru keka mũthũku wĩtha aekania Ruto. Okay. Kĩla waekanie na Ruto maendeea time yake yathela. Nĩkĩ we Ruto ũtaona ũseo wa Gachagua ĩla makambeini ĩmwe? Okay. Kwoou kĩla ndonya ũtavya atongoi matae mũika, mamanye nzĩa ĩla matonya ũkwatany'a andũ, lakini ti mũaanĩko ũkethĩa wa UDA ũngama vaa etavya ũno, nake ũũ etavya ũno, vai vandũ tĩendete. Akamba ĩmamanthe nzĩa ĩla matonya ũkwatana. Ũtũmani waku nĩwavika. Asante. Aya, simu ya kana. Ya kana, ya katano tũmine. Hello, Mũtongoi. Hello. Ve mũndũ. We. We. Ĩĩ, nesa twĩw'e. Eka kwĩthukĩĩsya. Eka kwĩthukĩĩsya tafadhali. Ndũkakũne simũ wĩjaribu. Andũ aingĩ methaa laininĩ mayenda kũneena. Kwĩ andũ aingĩ methaa mayenda kũneena. So, etha nĩwĩsĩ yu ndwenda kũneena, ndũkakũne. Sawa. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Ni Peter Maria, Peter Mbili. Ati? Ongea na Peter Mbili. Peter Mbili kutoka wapi? Kutoka Makueni. Haujui Kikamba? Niko na maoni kidogo. Haya, toa maoni yako. Nilikuwa naonelea hivi. Kilonzo anasema kwamba mlima uko na Ruto, si ndio? Naam. Kama mtu anaweza tafuta mtaalamu wa Mlima Kenya aelezee kama ni kweli mlima uko na Ruto. Aya, ya pili, huyo jamaa wa katikati anasema kwamba Uhuru alikuwa na Raila. Naam. Na akashindwa kumfanya rais. Sasa si baada naye Ruto alikuwa na Raila na akashindwa kuchukua kiti ya AU? Yangu ni hayo tu. Alafu ya tatu, Shukran. Gladys, Ruto wakati alikuwa na nani, Gachagua wakati alikuwa na Ruto, alikuwa hawezi ongea kuhusu Kalonzo. Mbona saa hii naye aongei ubaya wa Gladys Wanga? Siasa. Haya, asante. Haya. Umesema unaitwa Peter Mbili? Haya, salimiana Makueni. Wĩsĩ Ũkamba witũ wĩkalaa kabila syonthe. Na ma kuma Coast. Twose wa mũthya yu. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Na mwana Meli wĩ vaa Kathia ma vandũ vetawa Kĩlĩ. Ĩĩ, karibu vaa ĩkũmbĩnĩ, wĩasya ata? Ĩkũmbĩnĩ nĩasya atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũndũ wĩ Manzo aneenete ũw'o, andũ asu meũneena ũvoo wa Kalonzo maekanĩa w'o, nũndũ ona andũ ala mekalaa nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩvo tũyona kĩndũ. Na maekanĩa lũka ila me nasyo, nũndũ kũũ kwitũ ona andũ ala mekalaa na ala me kũya Mwala na ala me kũla maĩ na kũu Kĩtui na ala angĩ me na kũu Kĩbwezi. Vai kĩndũ kĩvo no wĩa mana, maekanĩa lũka, mũtongoi witũ wĩ Kalonzo. Ĩĩ. Na nĩtwenda kũũnga Mũkamba itũ kw'oko maekanĩa lũka ila me nasyo, no kolokolo me naw'o. Asanti nũndũ wa simũ yaku, tafadhali. Kwoou maekanĩa lũka mbingĩ, mũtongoi witũ wĩ Kalonzo, na twĩkwata Kalonzo kw'oko. Ĩĩ. Yu kwoou, maekanĩa lũka yu Manzo e nthĩnĩ ya voindi ĩla yaĩlĩte, Mwanzo endaa e nthĩnĩ ya Kalonzo, na twĩ Akamba twĩ nthĩnĩ ya Kalonzo, asu me ũtee. Okay. Ũkw'a kwa andũ asu nĩsĩlaa kw'o vai kĩndũ kĩendee ku kĩ. Ĩĩ, ũtũmani waku. Ĩĩ, nĩ mwana Meli kũu Kĩthĩ. Kethania kw'o vyũ. Asante. Tũngamĩlya vau tiw'o? Masaa nĩmasemba mũno. Maũtũmani nĩsĩ ndinasoma onthe. Simũ nĩsĩ mbingĩ ila mũkũnĩte, ĩndĩ nũndũ wa masaa, nĩmũmbĩtĩkĩle nĩvike vau, na nĩweke ũketha nĩwew'a wakosewa, nũndũ wa ũlea ũsoma SMS yaku kana kwosa simũ yaku. Atongoi, asi ti mwene nthĩ, amwe ma ene nthĩ, mbosi speaker ĩsu, amwe ma ene nthĩ ala methĩwa maikũna simũ, mayumya mawoni moo kĩvathũkanganĩo, maikũlya makũlyo. Senator, nĩkwatĩ nĩwamethukĩĩsya nesa, twambĩe naku, o twathi mũno kwa ndaĩa ndatĩka 2. Titiye twaweta nenge ĩũlũ wa ũla ũneeni wa Oh, sorry. All right. Pole. Kelvin, ũneeni ũsu wĩ sawa sawa? Nĩ sawa ũlwa. Kũu twambe kũendeea. Oyu? Wĩ sawa sawa, tũthaũke. Aya. Tunataka amani Kenya. Tunataka watu wafanye biashara. So, mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Kamba maasya kũmina ngananĩ nĩ kũthi kwa kavĩsĩ thome. Tuyamina kĩu. Mtu ambaye anachukua moto anachoma mali ya wenyewe. Senator, wĩna ũndũ wa kwasya vau? Ũneeni. Keka nĩwambĩĩsya ũneeni vu mbee awetaa ĩũlũ wa maandamano. Ĩĩ, ti ĩũlũ wa maandamano. Na nengĩ ti ĩũlũ wa maandamano. Na kĩla ndonya kwasya kĩ mwĩao, ethwa mũndũ nĩweeka makosa aĩlĩte kũtwawa kotini. Nũndũ wamba kũmũũmĩsya, nĩsĩ Rex Masai aathiwe kũũ na nĩwakwie. Na katika wasithukĩsya matakĩtalĩ, kũũ kwĩthwa na vein imwe kale mũno, lakini ũneeni wa ĩũlũ wa maandamano ma Gen Z. Na katika maandamano nĩw'o andũ no manangaa syĩndũ. Ĩĩ, kwatw'ĩka nĩtwonie syĩndũ iyanangwa, nduka syĩvĩvw'a, nĩkwatw'ĩka kwĩ goons silikĩlĩile maandamano. Kũu president asya, ĩ mũndũ w'onthe, onetha nũũ ũkwananga mali, mũndũ ũsu athwe. Lakini nĩwoonie kĩmwana kĩla kyeetawa, kyaathĩĩwe taoni na asikalĩ elĩ kyatesaa mask. Kĩyavĩvasya. Sure. Na kĩmwana kyu nĩkyakwie na kĩtaaĩsa oneka. Nũnoonie andũ ala maneekiwe kidnappings, ona amwe mataaĩsa kwoneka ũmũnthĩ. Sũngĩa makũlyo ala wakũlw'a vaa na mawoni ma ene nthĩ. Nĩkwatĩte ta wĩ na makũlyo maingĩ. Aiee, ndi na makũlyo maingĩ, kĩla ndonya kwasya nũndũ ĩvinda nĩyathi. Mũndũ w'onthe ũla ũte na kura ĩvinda yĩĩ nĩvingũe mwai mũima, eyumye akose kula na kenda eneena nayo ĩvinda ya ũkũna kula. Na ndisyoka nasye, wasisya ngelekany'o ya vala Nzaluo inatiiwe nĩ Raila, nĩyĩũkua ĩvinda ĩasa mũno ĩngĩ vayĩsa kwakĩka mũndũ atw'ĩke nũvika vala Raila ũnavikĩte. Kwoou namo Akamba twĩkũlye, yu vau tũvikĩte, kana no tũke vamwe tũkang'ongeesya o naitũ tũkethwa na ĩvinda ya kũsumbĩka. Na nĩkwatya yĩĩ nĩyo ĩvinda twĩ na mwanya yoka, nĩvekũkua ĩvinda ĩasa vatoneka mwanya wa mũthemba ũla ũvingũkĩte yu, kana Ngai ũvingũĩte yu, nũndũ kwaka mũndũ avike vala Mheshimiwa Kalonzo ũvikĩte, nĩkũkuaa ĩvinda ĩasa mũno, na wĩthwa wĩ ũseo ta mbaĩ, tũkakwata mũndũ witũ kw'oko, nũndũ kuma ĩla kwasumbĩkiwe na kuma ĩla Kenya yakwatie wĩyathi, kũsumbĩka kwauma kĩĩmanĩ kũithi mwandanĩ, na kwauma mwandanĩ kũisyoka kĩĩmanĩ. Na yu nĩ ĩvinda nĩĩvikie ya kũtila kyu. Okay. Nũndũ andũ ma kĩĩma yu nĩmekwasya, ithyĩ tũtikwenda ũsumbĩ, o na tũtikwenda deputy. Twenda mũndũ wĩtawa William Samoei Ruto enũke na kĩndũ kĩĩ tũinenge Akamba. Na nthasi nĩmaneenete ũu, na Akamba nĩmekwĩkwatw'a mũno, na nĩmekũĩkĩĩwa mũno, na nĩmekwoneka makaete mũuo Kenya, nũndũ wĩtĩkĩle kana ũlee katĩ ka maũneeni aa monthe, vati vandũ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ũnesa kũneena naĩ, kana akaneena tũtekwendea nthĩ ya Kenya nesa. Nĩ ũmwe katĩ ka andũ ala monanĩtye mũuo na kwĩthima mũno katĩ ka ndeto syoo ila syumaa kanyw'anĩ kwoo. Okay. Kwoou no neew'a mawoni me kĩvathũkangan'yo na nĩnaĩ Makueni. Nĩnĩnoonie andũ ala manaumie aingĩ tawa, manauma andũ mataaonekana. Kũndũ kwĩtawa Kĩkĩma, kũndũ kwĩtawa Wote, kũndũ kwĩtawa Kĩbwesi taoni mbene na Makĩndũ. Makĩndũ. Andũ ala manaĩ Makĩndũ ndyaamona, manakĩtĩte kwĩyĩete. Na andũ asu monthe neew'aa mayasya one term. Kwoou ĩ two term ndinesa kwĩsa kũmyona Makueni, na ethwa yĩvo nĩ nini mũno. Okay. Ĩĩ. Kilonzo. Eka nakwa noselele vu. Ndio, kwa ĩvinda. Ngumalĩla ĩ ka clip nĩ kau. Nĩtweew'a nesa kana nĩ mũndũ ũla w'onthe kĩng'ei kana ũkũvĩvya syĩndũ sya andũ. Isu twamina. Ĩĩ. Kwoou kwa ũkuvĩ ketha ve mũndũ ũkũsupport kau kidogo, nĩwe welelekete ti president. Nenda ũsũngĩa andũ ala mokũlya nĩ kyaũ silikalĩ ĩkĩte, nĩ kana ngũsũngĩa Nicholas vau. Nicholas, no ngũkũlya, ndũkekale ta andũ ma ũteti maĩkaa research, maũkĩlaa ũu mavũthĩte tũtalĩnĩ, makamanze kula. Vai silikalĩ ĩthũkũmĩte ta ya Ruto kuma independence. In fact, wai combine syonthe. Kilonzo, twĩna ĩvinda ya kũelesya syĩndũ isu. Nenda, ti syonthe, nenda kũmwelesya tu a few things. Ve syĩndũ nyanya silikalĩ ĩkĩte very critical, including kũu kwitũ Ũkambanĩ. Ĩna project more than 470 ĩkĩte. Kĩla county nĩkĩte almost 10 projects. Imwe syĩ complete, ingĩ syĩ vakuvĩ ũminwa, kwambĩa vaa Masakũ. Vano vena university ĩkĩtwe nĩ silikalĩ ĩsu, ona vo ĩngĩ yũkĩte kwa Makueni, kwa senator, na no ĩsĩ syĩndũ isu syonthe, na Kenya School of Agriculture yũkĩte vu kwake in a few, na housing na markets, na syĩndũ isu syonthe syĩkwata mũndũ wa nthĩ, ũkũlĩlye mũndũ wa nthĩ akwatĩtwe ata nĩ silikalĩ. Syĩndũ isu syonthe ũkwona market, syĩndũ ũkwona housing, Hustler Fund ũkwona na Nyota Fund, syĩndũ isu syonthe sikwatĩte mwananchi wa nthĩ, ũla newe mwana youth, ũla ũte na namna ya kũmove mbee. Fair enough. Na nũndũ nũkĩte ũtongoinĩ, in a few nũkwĩsa kwĩthĩa ũtongoi wĩ dynamics syayo funny mũno. Ndwĩsĩ wose na kana wa kũtwae vandũ, ona akĩũvikaa kwĩw'ĩa andũ make tei. Maina namna, ona aku ketha nũtembete, you go to some families, no kwĩthĩa ndwĩ na ũtonyi ũtonya kũma move forward, no kwĩthĩa yu watiwa kũmanengane mboyanĩ. Nũkwelewa? Yu president vaa wĩ ndakwata kĩla mũndũ ũndũ tũkwenda. Wĩthĩa atĩ nĩwatwĩkĩa mbesa direct mũvuko, lakini okĩte na such projects. SHA ĩĩ ũkwona tũneenea and it is working. Ĩkwatĩte andũ asu, ndũkethĩa wĩmasangĩa mbesa, yamina kũ work nesa na andũ makũ contribute ũndũ vanene. Na asu nĩmo andũ ala manzi tũneenea. So, ũkumala waanza kũkũlya andũ president akwatĩte andũ ata. Education oyu nĩ different. Ĩla yatiwe ĩ CBC tiyo CBE. Na alimũ no amũkũlye, they can confirm to that. SHA nĩekĩte andũ empowerment na employment. Serikali nĩyo ya, in 3 years nĩ employ more than 3 million people. Isu no wĩsũngũnĩa simũ tũkwatĩanĩsye, but katika housing vena 640. Ii sya mũtũa ũũ witũ vaa Masakũ ĩna four something, that is a million. Wathi ĩla monetization ya online ĩna over a million. Alafu ĩsyoka ila ingĩ sya kazi majuu, kazi mtaani. So, kwatuka, kwatuka. Andũ 3 million ti matiti manengetwe wĩa nĩ serikali. Bearing in mind, we have a population out there ya vakuvĩ 20 million ĩte na wĩa. So, ta atongoi saa ingĩ twĩthe oĩ na tũkwĩvya mwene nzĩ, twĩkanene ta tũkwĩka mindset, mambĩĩe ũtũmena. Nũkwelewa? Sawa. Good. Thank you. Kilonzo, kwa mĩtũkĩ vyũ, tafadhali, nũndũ masaa maitũ maendie vyũ. Ĩ, sawa, Nicholas. 12:20 oyu. Nicholas. Nicholas, sorry. Kĩla tonya ũweta nĩ kana, eka namba ũsũngĩa mwana wa Kathiani wĩtawa Mawĩoo, mwĩthukĩĩsya kuhusu kĩao kĩu kya Kalua, na nĩnĩkĩsĩ kĩ ngolenĩ, na nĩ kĩao kĩetee andũ ma Kathiani thĩna for the longest time, na nĩ kĩao kĩkothete ũtũmĩwa mũno kwa siasa, na kĩu ti kĩndũ kĩseo. Ũtongoi ũla wĩvo nĩwaĩle ũsisya ũndũ ũtonya kũ address issue ĩsu. Kĩla kĩngĩ, opposition, united opposition na silikalĩ, onthe me at fault. Nĩkĩ? Nũndũ tatata kũsisya, especially kwa ngalĩ ya kũumangana, onthe nĩmapalũkĩte mũtiani wa leadership and integrity. Nĩkwĩthĩwa meũngama itaanĩ, makaumangana, na maumangana, mayambĩĩa ũtũngĩthanĩsya kĩla ti kĩseo kwa mwene nthĩ. Nũndũ mũndũ amina kũnyuvwa, atw'ĩka mũtongoi, aĩle kwĩtha amanya ndeto ila ũkũweta nĩsyaĩle kwĩtha syĩ ndeto sya kwaka mwene nthĩ. Ti sya kũomboa. Ti sya kũomboa. Na ndisyoka ĩngĩ nĩtavye ene nthĩ nĩme, tiekanei na kĩndũ kĩkwĩtwa political parties. Ĩla mwĩsa kũthi vaya nthĩ mũkakũne kura, kũnĩai mũndũ kũlingana na manifesto na maũndũ ala mwona atonya kũmũtethya. Nũndũ nĩtwonete syama iyaasya andũ, na syama syaasya andũ iũka ii impose andũ, nĩkwĩthĩwa kyama nĩkĩenda foot soldiers, na andũ asu mayema ũthũkũma mwene nthĩ. Thank you. Nĩkwenda mwene nthĩ athũkũmwe, athũime mũndũ ũla ũkũkũnĩa kula, na aikũnĩa mũndũ before ayĩsa ũvika kwa kyama. Asante. Mũndũ Nicholas Muli. Asante. Yu atongoi, kwa ndaĩa tũvikĩe mũthya vau. Masaa. No, kĩndũ kĩmwe kĩla nasũngĩwa. Oh, just you, ndeto sya mũthya, seconds. Yes. Uchumi wa Kenya nĩ mũthũku mũno na andũ aingĩ mena thĩna mũno nũndũ wa kwongeleela koti kwa serikali ĩla yĩvo. Ũkethĩa ona weeka ũndũ ona wĩva, ndũvikĩĩa nũndũ ĩ ngalama ya maisha ĩ ĩũlũ na family mbingĩ mũno Kenya nĩ ũthĩna. Kwoou ndũitaa thĩna kuma wĩthayũ wakwatĩka. Kwoou nyie kwa woni wakwa, serikali ĩla yĩvo nĩ mbalũku, andũ mose kula mamĩnũkye. Asante. Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, nĩ mũvea nũndũ wa kũka twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Seconds, ndeto sya mũthya, yes. Mwĩthukĩĩsya, nenda kũ reply kau ka senator kana uchumi nĩ mũthũku. Uchumi witũ wa Kenya na mwene nthĩ w'onthe vala wĩ no wĩsĩ. Vala wĩ ti vo Ruto awoselele. Waĩ ĩũlũ na oyu wĩ nthĩ. Na number two, tũ avoid kũneenea kwĩtya kula na uchumi. Nũndũ vai ĩvinda ona twĩ sure tũkekĩa senator vaya, ũtũmekĩa ũla mũkate tũkũa 70 au twĩkĩthya 40 bob. Thank you. Na ĩsu ti issue ya kũmanza kula nayo. Nũndũ uchumi wendete wĩ progressive. Eka twĩke kũ empower mwene nthĩ akwate mbesa mũvukonĩ, wĩthĩe no afford. Lakini ti kũtinda saa syonthe tũkwĩa andũ uchumi wĩ ĩũlũ. Ve andũ measya Ruto ewamanthie kura na uchumi ũsu. Ũsu ũnene. Asante, Joseph Kilonzo. Nĩenda ũtuma Joseph Kilonzo aiatavye President Ruto avike vaa Kathiani, nũndũ maendeeo amwe ta asu tĩkĩtaa kwĩw'a, na vaa Kathiani ve maũndũ maingĩ na mavata maingĩ. Ithyĩ Kathiani twĩ na ma colleges, na andũ ma Kathiani mena vata wa syĩndũ isu, na syĩndũ isu syĩthĩĩtwe syĩvo. Kwoou akethaa tũtwaĩe ũtũmani kenda ithyĩ tũkethĩa twĩw'a tĩ o part of the government, wĩthĩa nũseo. Lakini kĩla ngwenda kũtavya andũ nĩ kana sisyai atongoi mũmakũnĩe kwanza kĩ mũtongoi. Nĩwaweta mwĩsa kũivika. Ĩĩ, ĩĩ, thank you. Ti mũvea mũno Niko, nũndũ wa kũka. Ĩkũmbĩ ya siasa ĩthaa yĩilyĩ ũu, nĩwĩsĩ savalĩ waku wa mbee. Atumĩa nĩmokangĩte, no wew'e ũndũ vethaa vasongetwe. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaoka tũendee. Asante. Nĩ mũvea nũndũ wa kwaĩlya ĩkũmbĩ ya atongoi. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na mwĩthukĩĩsya wa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nũndũ wa kũtambany'a naitũ kumĩla twambĩĩe kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa nginya twavika mũthya. Nĩnĩsĩ twaselewa o vanini, ĩndĩ maũndũ nĩmo meo maingangĩ, lakini nĩkwatie twatata, twakũna, twavika o vau twavika, twĩkĩa koma, tũkaendeesya wakyumwa ũkĩte, tweekĩwa yĩ kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nditũngĩa mũvea ala mailya ĩkũmbĩ, evo mũkũni wa visa Ian, director nĩ Kelvin Mwasya, graphics Joshua Kitwa. Mwendwa, na ĩndĩ live streaming ũla waĩkĩĩthya kana mĩtandaonĩ yĩ sawa, Facebook na YouTube, nĩ Joseph Kĩtheka, kana Ndongoi Mwene Mavĩvye. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla ala twendete ũkoma, ĩndĩ ala mwĩ wĩanĩ, nĩmwendea ũthũkũmi mũseo, nũndũ nĩnĩsĩ kwĩ ala mwĩ shift sya ũtukũ kwa oyu. Tiwa nesa.